igoa o le Samoa. Ua avea taua e ona le fanua, po o tausitia le igoa taua, po o tausoloia o i tupulaga e o te ole. Ina ne i e fia faa Europa, e naunau ia e maua le poto sili, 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 aua ne i aoao na o lou ulu, a ia sili, sili lou loto. Tupulaga o Samoa e o te ole. Ole ai, ina ne i sili au tupe lou tiute. Pe e te alu i nuu mamao po o so o se mea. Manatua e taua o tamatua. O lau amio lelei, ia fai lea ma ou sei. Taofi mau lau aganuu, ia fai lea ma ou laei. O i tupulaga e o te ole. Ina ne i e fia faa Europa, e naunau ia e maua le poto sili, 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 aua ne i aoao na o lou ulu, a ia sili, sili lou loto. Lo'u atunuu Samoa ia tautuana le tau o lau tapuaiga i le aiga. O Iesu o le ala upu moni ma le ola. E te malu ai i le lalolagi o puapuaga. Faamuamua le Atua i ou ala ma mea uma. Aua o le faavae lea o si o tamalo o Samoa. O i tupulaga e o te ole. Ina ne i e fia faa Europa, e naunau ia e maua le poto sili, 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 aua ne i aoao na o lou ulu, a ia sili, sili lou loto. Lo'u atunuu Samoa e ua e lalelei, lalelei oe i nuu o le vasa. O te mitamita i nuu ese po o so o se mea, ona o lou igoa o le Samoa. Ua avea taua e ona le fanua, po o tausitia le igoa taua, po o tausoloia o i tupulaga e o te ole. Ina ne i poto sili, sili sili, aua ne i aoao na o lou ulu, a ia silisili lou loto. Tupulaga o Samoa e, ou te ole, ole ai, ina ne i sili au tupe i lou tiute. Pe e te alu i nuu mamao po o so o se mea. Manatua e taua o ta matua. O lau amio lelei, ia fai lea ma ou sei. Taofi mau lau aganuu, ia fai lea ma ou laei. O e tupulaga e, ou te ole, ina ne i e fia faa-Europa. E naunau ia, e maua le poto sili, sili sili, aua ne i aoao na o lou ulu, a ia silisili lou loto. Lo'u atunuu Samoa ia tautuana le tau o lau tapuaiga i le aiga. O Iesu o le ala upu moni ma le ola. E te malu ai i le lalolagi o puapuaga. Faamuamua le Atua i ou ala ma mea uma, aua o le faavae lea o si o ta Malo o Samoa. O e tupulaga e, ou te ole, ina ne i e fia faa-Europa. E naunau ia, e maua le poto sili, sili sili, aua ne i aoao na o lou ulu, a ia silisili lou loto. Faauli mai o mauga pe a faafua o ni timuga. O loto le tutusa walai ona le maua se iuga. O loto le tutusa walai ona le maua se iuga. O ai ea le poe wana upu e se ina dia oe. Mana'o i ai le loto ae vaivai lo'u tino e. Mana'o i ai le loto ae vaivai lo'u tino e. Uma mai o aso ae le uma lo'u masalosalo. O lou aloalo e te lē tautala i le sa'o. O lou aloalo e te lē tautala i le sa'o. Se a ea le pona walai ona liua le alofa. Fai mai wai musu ia ita o le fuifui vine e oona. Fai mai wai musu ia ita o le fuifui vine e oona. Sausau ia tao, tao. Tino mamaligi ai o uloi mata. Ua vaivai le tino mamaligi ai o uloi mata. Aoe o le langi ua fegasoloai i matagi. Ua leai o se ua e toulu i le nuu naumati. Ua leai o se ua e toulu i le nuu naumati. Sausauia tao, taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua nei e toe masalosalo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. Sausauia tao, taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua nei e toe masalosalo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. Faauli mai. Tatou tatalo. E paia, e paia, e paia lava oe le Atua o au. Ua matou talitonuina i lenei aso fou le Alii e lou alofa. Faaalia i le vanimonimo galuega mamana o aao. Ae ua matou talitonuina i lo matou feoai ai i le laueleele o lo matou tofi ua e tuuina mai ai i matou. Ua ulufale mai lau Palemene ma le fiafia, se aso fou, se malosi fou. Sa o matou saili ai le pogisa o le po i malologa. Peitai o lou alofa, o lou alofa ua sili lava lea. Le Palemene o lou atunuu ua faavae i lau afio, ma i matou uma ua talitonu atu ia te oe le Tolutasi Paia. Faafetai lou alofa ia Samoa i lenei aso le Alii e, ua matou toe faafouina le malosi ona o lou alofa ia i matou. Matou faafetai i le malosi o lenei Palemene, le malosi o le tino, le mafaufau ma le agaga ua matou toe ulufale mai ai. Matou faafetai atu le Alii i lau tausiga i lo matou nei atunuu o Samoa, o se atunuu laitiiti, toafilemu ma le fiafia o ona tagata. Ae paga lea, le auga lava i matou ma lo matou taulagi o i matou o le kerisiano, o i matou le Alii e, o tagata ua aeae o matou ulu ma faaeage o matou agaga i lau afio, ae le tutusa ma matou aga. Faamagalo maia le Palemene o lou atunuu ma le atunuu i lenei aso le Alii e. Tele o matou faaletonu, a o ai ea a matou agai i ai, o i lau afio le faamagaloga o matou. Matou tatalo atu le Alii e i lenei aso ma la matou galuega faaatoatoa i le mana o lau afio. Matou talosagaina ai le Alii e, le filemu o le Agaga Paia o oe, ina ia ogatotonu i faiga filifiliga a lau Palemene i lenei aso. Matou manatua lou atunuu le ulufale ma le ulufafo, fanau i aoaoga le Alii e, ia e faamanuia le tagata malana i lenei aso. Matou manatua atunuu vevesi o le lalolagi i fafo atu mai matou, galue pea le agaga o lau afio ina ia toafilemu mea uma. Matou ole atu ona o le suafa manumalo o Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Faafetai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faaalia le vanimonimo ae tatou te molimau pea i manuia e tatala mai le lagi i lea aso ma lea aso. O galuega mamana a lo tatou Atua. E to faaauau ai pea ana faamanuiaga i le soifua ma le ola o lana tagata na faia i lona lava faatusa, aemaise o lana foafoaga mamana. Ua faapena foi lenei taeao i le maleifua mai ma le alafai mai i le manuia le soifua lagimama o le paia o le Palemene ma lo tatou Maota nei. O le viiga sili lea e ao ona tatou toe faafoi atu i lo tatou Atua, aua ua Ia faatau mamao mala ma puapuaga o le ola nei, ae ua Ia faalaolao i le manuia ma le filemu lenei taeao o lenei aso fou. O paia ma mamalu sa foi ma faiga o le Palemene ma le Maota i lenei taeao, o le nafa tausi lea ma le alofa, o le ava fatafata e le soona toli niu fitifiti i ai se faatatauga. O lea ua atoa le Maota ma ua o se taotoga i asa lenei taeao. E talatofi Samoa, ma o le fanua foi e le laugatasi. Nona ia ma nuunuu atu, e le gafataulimaina i se upu a le Nofoa. I le afua mai le Matasaua seia paia le oneone sinasina i le Fale Tapaau, i paia o le Talalelei, mamalu faale-Malo, a o sa ma faiga faaleaganuu. I le paia o faauluuluga o Ekalesia Kerisiano uma i le atunuu ma le aufaigaluega faauuina o Lana Talalelei. Le faafofoga tapuai mai a le afioaga a o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, lo latou sa seetolu i Sui o le Fono a Sui Tofia. Afio mai lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia o Samoa. Afio mai lau Afioga i le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, afifio mai Minisita Lagolago. Le faafofoga tapuai mai a le Afioga i le Faamasino Sili ma le paia o le itutino o le Faamasinoga. Afio mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, afifio Afioga i le Taitaifono ma Sui Taitaifono o Komiti Faa-Palemene ma sui usufono uma o le Palemene o le Fonousu tu maualuga a le atunuu. O paia ia ma mamalu e pale feagai ma tausi vaatele, tulou, aua Aiga ma Tama, Tama foi ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. A o le tapuaiga foi a nai o tatou uso i Sasae, lau Afioga i le Kovana Sili, lau Afioga i le Kovana Lutena ma le mamalu o a oulua Kapeneta. Afio le Peresetene o le Senate ma Senatoa o le Maota Maualuga. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afifio Afioga i sui usufono o le Maota o Sui, lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga, lau Afioga i le Failautusi o Mataupu Tau Samoa, Afioga i Kovana o le Falelima, Sui Amerika Samoa i le Konekeresi ma lau Afioga i le Faipule o le Konekeresi. O paia aua le afifio o Sua ma Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu Saelua. Afio le Laau na Amotasi, afifio Faatui, fetalaiga i Tootoo ma upu ia te oe le Manuatele. Ou te faatalofa ma ofo alofa atu i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. O lenei aso ma le faamoemoe ua taoto lua le seuga e ala i la tatou fono masani, faatautoga o sui usufono fou ua pale mai i faiga filifiliga a o la itumalo. Tatou talosia ia i le alofa o le Atua faamoemoega uma, ua na o Ia e malu ai la tatou savaliga i so o se ala o le valaauina. Faamanuia le Atua i usugafono uma a le atunuu i lenei aso. Manuia le tapuai mai a le atunuu i Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia faamanuia le Atua i le faatautoga o afioga i sui usufono mamalu i lenei taeao. Soifua ia ma ia manuia. Tusi Faamaonia o le Filifilia. E tusa ai ma aiaiga o le Fuaiupu 84(2)(B) o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o Au, o Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo, ua ou tuuina atu nei le Tusi Faamaonia mo Sui Tauva ua taua suafa i inei ua filifilia e avea ma sui usufono o le Palemene mo le Malo Tutoatasi o Samoa: 1. Tunumafono Claire Tai Tin. 2. Motuopuaa Seve Henry Papalii. TUUINA ATU i lou nei lima i Vailele i lenei aso 2 o Mati 2026. Sainia: Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo. Faatautoina o sui Usufono Fou o le Palemene. A o le i afifio mai sui usufono fou i luma o le Laulau mo la laua Tautoga, ou te valaau atu ina ia oulua tutulai a o ou faitauina le Tulafono Laitiiti o Amio Taualoa faale-Palemene. Tutulai mai a oulua afioga. Tulafono Laitiiti o Amio Taualoa Faa-Palemene. Faamatalaga o Faamoemoega. O le matafaioi patino a sui usufono uma o le Palemene o le tausisia lea o tulaga aupito sili ona maualuga o uiga taualoa, e puipuia ma faatumauina ai le mamalu o le Palemene ma faia ai taumafaiga uma e faatumauina ai aiaiga autu o le Faavae. O aiaiga autu ua taua ua faamoemoe e tuuina atu ai ni taiala i/ma ni tulaga i sui usufono taitasi o le Palemene e tatau ona faatino ai o latou tiute ma matafaioi i se tulaga tutoatasi po o i le aotelega. Aiaiga Autu: 1. Faamaoni i le atunuu ma ona tagata. O sui usufono uma e tatau ona tausisia mataupu o le Tautoga i le loto faamaoni i taimi uma ma tausia le mamalu ma le aloaia o le Malo Tutoatasi o Samoa ma ana Faalapotopotoga ma ona tagata. 2. Faaaloalo i Tulafono. E tatau i sui usufono uma ona tausisia Tulafono o Samoa ma puipuia aiaiga autu o lo o i totonu o le Faavae. 3. Faaaloalo i tagata uma. E tatau i sui usufono uma ona faaaloalo i isi sui usufono, tagata lautele ma ofisa ma tofi o le Malo, faapea foi ma le galuega i tulaga mamalu, faamaoni, le le faaituau aemaise le faia o le amiotonu i taimi uma. 4. Faatinoga lelei o pule. E tatau i sui usufono uma ona: (a). Faatulaga a latou mataupu totino. (b). Faaaoga so o se faamatalaga ma faamatalaga uma na maua mai i o latou tofi faale-Malo, ma faatinoina so o se malosi po o pule na maua mai i o latou tofi faale-Malo, mo na o le lelei o tagata lautele ma pe afai e tulai mai o so o se tulaga talafeagai ma se tulaga moni e feteenai ai aia, pe i tulaga tau tupe a le sui usufono lava ia, tupe faaletulafono po o se aia a le sui usufono e tatau ona manaomia e faasilasilaina atu ma le faia o so o se laasaga e aveese ai sea feteenaiga po o le le auai atu i lena feutagaiga tau pisinisi. Manaoga Faapitoa mo Minisita ma isi Tagata o lo o Umia Tofi Faale-Malo. O sui usufono uma o lo o umia tofi faa-Palemene o so o se ituaiga ua manaomia e usitaia atoatoa aiaiga autu e pei ona faamatalaina i luga ma e le tatau, i lalo o so o se tulaga, ona faia so o se faaiuga po o le tuuina atu o se malosi o so o se ituaiga po o le a lava e tusa ai se mataupu o le a maua ai e se sui usufono so o se faaopoopoga i ana meatotino po o se faamanuiaga. Faasalaga. O le solia o lenei Tulafono Laitiiti o le a ono tagofia e le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa po e pei ona o le a fuafuaina e le Palemene. O le a faatinoina le tautoga. Ou te valaau atu i sui usufono ina ia afifio mai i luma o le Laulau mo le faatinoina o a oulua tautoga. Afifio mai a oulua afioga. Tuu lou aao taumatau i luga o le Tusi Paia, tau lou Suafa ma faitau manino le tautoga. Faitau loa. Heni Henry Papali'i, ou te tauto e le Atua e ona le malosi ua lava. O le a ou faamaoni ma tauaveina tonu le lotonuu faamaoni i le Malo Tutoatasi o Samoa, ma o le a ou faataunuuina ma le tatau ai ma le faamaoni ou tiute, e avea ai o se sui usufono o le Palemene o Samoa. Ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Faafetai. Ia, saini manino lua aao i le tusa ai o le faatautoga, ia ma tuuina atu ia lua Tusi Paia, Afioga Paia a le Atua, ia e te lua faitau i ai, fai ma sulu i oulua vae ma malamalama i lua oa, ia aemaise foi taimi faigata o le valaauina. Ia manuia lua afioga mo lenei Paeaiga o le Palemene. Faafetai. Lafo mo le faataatiaese o Taualumaga a le Palemene. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E fia fonofaapipii foi so matou lagona i lenei taeao e tusa ai o le taulaga siitia, aemaise foi le agaga faafetai e tusa o le faamoemoe e pei ona faatautoina ai ia sui usufono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ese le tulaga e ese le mamalu o le faatinoga o nei faatautoga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o sui usufono o le Palemene. Aisea? O se tofi ma se valaauina taua aua Samoa ma lana tapuaiga. E i ai la le agaga faaaloalo e pei ona manino, o lo o i ai foi isi tofiga ma valaauina e vaavaalua ma tofiga nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma e le itiiti foi le taua ma le taualoa o nei tofiga. E i ai la le agaga lenei ituaso e tulai atu ai le agaga faaaloalo ina ia pei ona i ai le faatautoga i lenei taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te manatu o se laasaga lelei mo le faatautoina faatasi ai ia ma isi tofiga a le Malo pei o le avea ma Failautusi Faa-Palemene po o Minisita Lagolago. O le agaga lea e tulai ai ma le agaga faaaloalo e faatu le lafo, Ina ia faataatiaese nei Taualumaga o le Fono Aoao Faitulafono mo le faaauauina o le faaeeina atu o isi faalagiga ma tofiga mo sui usufono mamalu na faatautoina i lenei taeao, ona toe faaauau ai lea o le tatou fono. Ma le agaga e tumu le faaaloalo. Ua faaluaina le lafo a le Afioga i le Minisita o Taaloga, Minisita o Faamasinoga faapea foi le Minisita o Faatoaga. Fesili po o le a faamaonia le lafo. O ai o finagalo i ai, saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. Ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo le faaauauina o le faatautoga a sui usufono na faatauto i le taeao nei i o la tofiga o Failautusi Faa-Palemene po o Minisita Lagolago. E ia te au le ava tele ma le faaaloalo ou te faasilasila aloaia atu ai, ua amatalia nei le sauniga aloaia faale-Malo mo le faatautoina o Afioga i Minisita Lagolago e toalua ua tofiaina nei. Ou te vivii ia te oe, aua na e faia i matou, e ala ai ona matautia ma o matou ofo tele ai. Ieova e, e le i lilo o matou tino ia te oe, ina ua e faia i matou i lou matautia ma lou maoi e ofo tele ai. Ua maea ona fusi ma momoli laau i Fogaa e ala i le talosaga molia e pei ona avea ai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma ositaulaga i lenei taeao. Ua maea foi ona tofi tofa le laau o le tamaitai, aua paia o Samoa mai lava i Saua i Malaetele seia paia Fili ma Mulitu. Ona o matou manatu lea i le agaga faaaloalo, o le a faaauau le sauniga aloaia a le Malo. Tau ia ina matou faapoi vagana o matou faatulou atu i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faapea foi le afio o lau Afioga i le Taitai o le Maota, lau Afioga i le Taitai o le Malo, le Palemia, afio lau Afioga i le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago. Mamalu mai foi lea tala i le afio mai o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aemaise sui usufono mamalu o le Fono Aoao Faitulafono a Samoa, matou te faatulou atu. Ina ia tusa ai ma aiaiga o le Tulafono o Failautusi Faa-Palemene 1988, ou te tapa ai ma le faaaloalo lau Afioga i le Taitai o le Malo mo lau faaaliga. Lau Afioga i le Palemia. Faamoemoe ua taunuu le laau o le ola lea. O lea ua amataina aloaia taualumaga aua le faamoemoe sauniga faale-Malo. Maea foi ona tatou momoli lapalapa o malo ma fusifusia le alofa ma le agalelei o le Atua e lolou mai Lona mana e taitaiina tatou i lenei aso. Faafofoga tapuai mai a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, faafofoga tapuai mai a Sui o le Fono a le Sui Tofia, le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma lava ona tuumatamaga pule uma lava i aao o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ua tuuina atu i ou aao aua taeao faapenei. Afio le Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago aemaise le paia maualuga o le Palemene o Samoa. O lea ua tatou taunuu mai i se tasi o sauniga taua e faaopoopoina ai tofiga aloaia a le Faigamalo e ala i Minisita Lagolago. Ina ia tusa ai ma le Vaega 2 o le Tulafono o Failautusi Faa-Palemene 1998, po o sui usufono ua avea nei ma Minisita Lagolago, ou te tuuina atu ai e faapea le faaiuga a le Kapeneta ma au nei o le Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa. 1. Le Afioga ia Motuopuaa Seve Henry Papalii, Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina. 2. Afioga ia Tunumafono Claire Taitin, Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tupe Maua. O le faaaliga lea ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le faafofoga a le Palemene o Samoa. Ina ia tusa ai ma le Vaega 7 ma le Vaega 8 o le Tulafono o Failautusi Faa-Palemene 1988, ou te tapa ai ma le faaaloalo a lua Afioga i Minisita Lagolago e pei ona saunoa ai le Afioga i le Palemia, ina ia lua afifio mai i luma nei mo le faatinoina o lua tautoga i luma o le Atua. Afifio mai a lua Afioga. Afioga ia Motuopuaa Seve Henry Heni Papalii, o le Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina, ma le Afioga ia Tunumafono Claire Tai Jin, o le Minisita Lagolago o Tupe Maua. O lua aao taumatau le Afioga a le Atua, ona saunoa lea i la lua tautoga. Tauto. O au Tunumafono Claire Tai Jin, ou te tauto i le Atua e ona le malosi ua lava, o le a ou tautua lelei ma le faamaoni i le Malo Tutoatasi o Samoa, e tusa ai ma le Tulafono, i le umia ai o le tofi o le Failautusi Faa-Palemene, ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Sainia lua tautoga. Faafetai i lua afioga. Afifio i lua nofoaga. Faafetai. Ia, paia e o le Palemene, ia maia se pati tele o lea ua maea le faatautoina o Afioga i Minisita Lagolago. I le ava ma le faaaloalo ou te tapa ai lau Afioga i le Taitai o le Malo mo lau saunoaga. Ui magalo le ava nai Salemuliaga, ae tofutofuola le vai o le faletua masaga. Tini tauao ai le faamoemoe o le aso, aua le faamoemoe na lupe ma loma ma falagi i le faatautoina ai o sui usufono fou o le Palemene i lenei aso. Tapoipoi ai vagana aua lau faafofoga mai ma lau tapuai mai Samoa, paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga mau foi aua le Faigamalo i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, tou Afioga i Sui o le Fono o Sui Tofia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa, tainane le Faamasinoga ma lona faalau, taunuu i ai le Tafatolu o Faigamalo Tauagai, Atoausu ia o paia o Samoa aua lana sailiga malo. Faatulou foi aua le paia maualuga, tapuaiga i faafeagaiga taulagi uma a si o tatou atunuu, Taitai o Ekalesia Kerisiano, tainane le paia o le Atua i fata e fia, aua le tapuaia o lo tatou alofaiva. E faapai atu foi le tapuaiga mau a Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Tele taeao e le lau taeao, a o le taeao lenei o lea ua sooula le fala ma ua atoa nei puna o saunoaga, ina ua ae le faalelegafulu tatou itumalo e lua, Vaisigano 2 ma Safata 2, Safata 1. Le maea ai o faiga filifiliga na toe liuliu ai le tofa ona o faaiuga a le Faamasinoga i Faiga Palota o le aso, o lea ua atoa ai tino o le tama na moe i le ana, aua le tofa saili ma le tofa faaali ma le uta mamao a le itumalo o Safata 1. Paia lava lea o Siulepa ma ona tua ma Togamau ma ona tua, tainane Vaituutuu aua Saleaula. Paia o le Aiga Malosi, Falefa o Ulugatanifa, le nofo Tula ia Safata ma upu e malu ai le paia o le tatou itumalo Safata 1. Paia foi aua le Falevaisigano 2, paia aua Aiga, Aiga o Mavaega, Falefa o Sataua, tainane le aluga ma le nuu aua Faupapa, tainane Fanualii. Paia sausaugata ia e malu ai le itumalo Vaisigano 2. Avea ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o lenei Palemene, momoli atu ai le agaga faafetai tele ona o outou faiva alofilima, o lea lava ua momoli mai i tiafau tauave i le taeao lenei. Ua faamalo fai o le faiva, ua faamalo le onosai, ua faamalo le faapalepale, ua faafetai le tautua Malo. O lea ua outou tusiaao i le aso, aua le afioga ia Tunumafono ma le afioga ia Motuopuaa, ia fai lea ma ula o le taeao ma le aso, aua le faamoemoe o tootoouli e faaleoina outou finagalo i totonu o le Maota Fono o Samoa. Taoto lua foi le seuga i lenei taeao, e le gata i le faatautoina e avea ma sui usufono o le Palemene, a ua faaee foi i ai tofiga faale-Malo e ala i Minisita Lagolago. Foi pea i le Atua lona viiga nei seia oo i le faavavau. Tunumafono Motuopuaa, afifio maia le fiafia o lou alii. Faafetai i le Atua ua tau i manu le faamoemoe. Sama se mago, fili se tautai, tautai se poto, o oulua mama na. Faatuatua i le Atua la ulua tofa. Faatuatua i le Atua lo oulua finagalo. Tatalo i le Atua e tapasaina la ulua faigamalaga i upufai o Malo. Alofagia e le Atua ia maua le malosi, tino, le agaga ma le mafaufau tatou te galulue faatasi ai. Fai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le faigamalo, afifio maia ma tala mai aao, o le a tatou galulue faatasi. A tatala le filii ma tuuama le fua i lenei aso, folau i lagima le paia maualuga o paolo ma gafa ma aiga ua tatou feiloai i lenei aso, aemaise le tapuaiga mau a itumalo uma, tafa e fia i ai sui usufono mamalu ua faatautoina i le aso. Ia manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o ou faiva alofilima i lenei aso aua le tauaveina o le Palemene o Samoa. Manuia le tapuai mai a Samoa. Soifua ma ia manuia. Ua taoto i matafanua le saunoaga matagofie a lau Afioga i le Taitai o le Malo, ma ua faaiu ai foi i le tulaga aloaia le sauniga aloaia lenei faale-Malo mo le faatautoina o la Afioga i Minisita Lagolago. Ia manuia faiva o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise o le Fonousu a Samoa. Ma le faaaloalo. Faafetai. I le maea ai o le sauniga faale-Malo, sa faataatiaese ai Taualumaga a le Palemene. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Faasilasilaga ma le Taitai o le Maota. E tusa ai ma Tulafono Tumau 100(2), ua tuuina atu nei le Faasilasilaga i le Fono Aoao Faitulafono mo le iloiloina o le Tulafono Tau Faaofi ua taua i lalo i lona tulaga faanatinati: Tulafono Tau Faaofi o Atinae a Itumalo 2026. TUUINA ATU i lenei aso 6 Mati le tausaga 2026. Hon Laaulialemalietoa Polataivao Fosi, Taitai o le Maota. E tusa ai ma le Tulafono Tumau 96 a le Palemene, ua tuuina atu nei le Faasilasilaga i le Fono Aoao Faitulafono mo le iloiloina o le Tulafono Tau Faaofi ua taua i lalo: Tulafono Tau Faaofi o le Resitala o Faamatalaga ma Faamaumauga Tau Nonogatupe 2026. TUUINA ATU i lenei aso 6 Mati le tausaga 2026. Hon Laaulialemalietoa Polataivao Fosi, Taitai o le Maota. Isi Faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. Mo le silafia e le Palemene, ua ou taulimaina le Tusi Faamavae a le Sui Usufono mo le Itumalo Palota o Vaimauga 3. E ui ina ua faamavae mai le sui, ae ua manino le Fofoga Fetalai i aiaiga faaletulafono mo lea laasaga ua mafai ona faatino e le sui. Ua leai se vaega o le Tulafono e le i faailoa mai e ia i le Fofoga Fetalai i lana Tusi Faamavae. O aiaiga ua ia taumafai e uia mo manaoga o lona fia tuua le nofoa o lona itumalo ma le Vaega Faaupufai sa auai atu i ai, ae faamalie manaoga mo le faatinoina o se faiga palota laitiiti a lona itumalo e faamautu ai lona auai atu i le Vaega Faaupufai ua ia toe filifilia e auai atu i ai. E le itiiti le lagona faafetai o le Nofoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu ona e le i faigofie le auala ua e savalia. Ae ua faamalo faafetai i lou amanaia pea o aiaiga faaletulafono e ao ona uia e se sui usufono mo faamoemoega faapenei. E ui ina e le o se filifiliga ma se faaiuga faigofie, ae ua faamalo faafetai O le siui lenei o lou tauaveina o le Nofoa o lou Itumalo Palota o Vaimauga 3 i totonu o le Palemene. Peitai, e faigata i le Fofoga Fetalai le tapuai faafofoga mai a lou itumalo ma le atunuu i lenei taeao. O le mea lea ou te tapa ai lau Afioga i le sui usufono mamalu ina ia e tulai mo au saunoaga puupuu ona tatou taumavae ai lea. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E ao lava ona matou faatulou, ma o le a ee pea ia i vaatapu fata i mauga o ao, paia ma mamalu o Samoa, o le aomamala i le faasoga o ao ma le atufolasa. O le paia ma sa e le avea, amata mai lava i Saua seia paia le Analega. I le afio tapuai a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, afio foi Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou Masiofo ma Faletua. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le vasega o alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Afio lau Afioga i le Palemia, Afioga i le Sui Palemia, Afioga i Minisita ma Sui Minisita o le Kapeneta. Afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aemaise lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa. O paia lava aua Tama ma Aiga, Aiga ma latou Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae faapitoaugafa se faamatalaga aua le tapuaiga a si ou itumalo pele. Tulouna le nofo a faafeagaiga ma outou faletua ma le Aiga Sa Levi. Le afio o le Matua ia Tofaeono, afio Asi ma Patu, afio Aiga e Tolu, alaalatai Tamapua ma Manogiamanu ma le nofo ituaiga ia Fuata. Tainane le paia o Usoalii, afio Aiga ma Alo o Malietoa, alaalatai Taga ma Salaitia, lua Launiu na Saelua ma le Moa na Fagatau. Afio ai foi Alosina ma Aiga, susu ai Tuisamau, alaalatai le Faletolu ma le Vainalepa. Tulouna foi le afio o Usoalii, le Matua ia Leupolu, alaalatai Atoa ma Fuaiupolu. Afio foi lau Afioga i le Tapunuu, lau Afioga Sooialo, alaalatai Feetau ma oulua toalua ia Puaasegisegi ma Puaalatamai. Tulou, tulouna lava. E le faagaloina foi Afia i si ona vao i nai ou aiga i atunuu mamao aemaise foi i Samoa nei, si ou toalua ma si ma fanau. Ia, ae ou te faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao, e fougata se faamatalaga, e faigata ia le tautua sa faatino lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota. O le amataga mai o le savaliga ina ua maea le faatautoga e fai ma sui faipule o le Vaimauga 3, sa le i mapu le tausavali ma saili manogi ma aoao mai finagalo o lou itumalo. I lea savaliga na manino ai ma fuli lo latou tofa ina ia auai e opogi ia ma mulimulitai i le faigamalo ua tulai nei. Lau Afioga e le i faigofie ia le tulaga e pei ona i ai. O la'u foi talitonuga o le tulaga faa-faipule, o se tofi o se auauna mo le itumalo. Ma e taoama ai ni ou lagona, ae sili ia te au le mea ua taoto ai le faatofalaiga a Vaimauga 3. O le mea lea ua ala ai ona ou uia ala uma o le Tulafono, auala e tatau ona faatino ina ia faamalieina ai le tofa ua maea ona faalele ia tupu ma tamalii aemaise foi faletua ma tausi, e oo lava i le tupulaga talavou, ia matou feiloaiga sa faatino, lea ua ou savalia i le aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise si ou itumalo foi o faafogafoga mai, a ua agiga i luga o le ea i upega tafailagi ia le tele foi o masalosaloga, ae ou te tautino atu i luma o le Atua i le aso, e leai se taui po o se faamanuiaga tulaga ese ua ofoina mai ou te faia ai lenei faaiuga. Fua lava lenei faaiuga e tusa ai ma le tautoga ina ia tautua lou itumalo i le mea aupito sili i le tulaga faa-faipule. E momoli atu ai foi la le matou agaga faafetai tele i la outou tapuaiga, aemaise outou tatalo a o alofaiva la outou tama fanau i le faalagamaea o upufai o Malo mo nai masina ua mavae atu. Avea lenei laolao, lenei avanoa, momoli foi le faafetai tele i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lea itu o le Maota, tusa ai ma avanoa sa matou mafuta ai. Ia, lou itumalo pele, Vaimauga 3, e le faigofie, e le tau lava o le savali atu i le isi itu o le Maota. Ae ao lava pei ona outou silafia o le a faamalieina uma itu o le Tulafono ma ua toe lafo atu le pule i la outou faatofalaiga, filifili e outou se ua outou silafia e agavaa ma talafeagai mo le faaauauina o le tofi faipule mo lo tatou itumalo. Ia alofa mai le Atua, faamanuia le tatou itumalo, faamanuia ia Samoa ma ona taitai, faamanuia i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene. Ae o le a matou see tuagalu, tapuaia outou faiva ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Faamalo faafetai. Ia o lea ua fofoga le Palemene nei, e le tauiloa foi, o lo o silasila faafofoga tapuai mai Samoa i lenei mataupu. Tatou lalafo laia i le Atua lou faamoemoe, matou tatalo ma tapuai lou alofaiva i le faiga palota laitiiti a lou itumalo. Tusa ai o aiaiga o le tatou galuega, o le a tatou taumavae, a o le a faaauau galuega a le Palemene ua faatulaga mo lenei aso. Agalelei le Atua i lou afio atu. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tuu atu le avanoa i le tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Malo. Atonu e le toe i ai se isi avanoa. O lea lava sa manatu e lafo atu le avanoa i le la itu e faamata e fai se upu faaiu i le sa latou mafuta. Ae afai e leai, ia o le a fai ia lou leo e fai ma fofoga taumomoli o lenei Palemene. Pei o Liseu, Fiti e Maasu, e le faigofie faaiuga i taeao faapenei. Ae ua manatu lenei itu o le malu, e le tuua faapoevaga le tatou mafutaga. Po o fea lava sa asa i ai lou sa i le amataga, a tatou taunuu mai loa i le Palemene, o tatou uma sui usufono mamalu e tautuaina le atunuu. Ae momoli atu lo matou agaga faafetai tele, e fai ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le tatou faigamalo, momoli atu ai le agaga faafetai ona o lau tautua i lenei 6 masina sa tatou mafuta ai. Pe sa tatou mau eseese i le ala i le amataga, o le logo faaiu, o le itu taua lena mo oe mo le lumanai. Ua mavae foi atuvasa o tatou fefulituaaiga, o tatou finauga ma le tatou le femalamalamaai, a o le mau faavae o lo o alaga pea i le Palemene lenei, the truth will always set you free. O le matou faamanuiaga lena. O a ni futia ua sola ma aso ua alu, matou faamanuia atu i lou faamoemoe. Matou faapai atu foi i le paia o le itumalo Vaimauga 3, sa ma faiga e le avea, aua le paia o Aiga ma Tapaau, Faleupolu o Tofiga. O lea ua filifili la outou sui e fai le mea amiotonu. O le upu faavae, o se iloa le amiotonu ae le faia, o le agasala lena i luma o le Atua. Matou faamanuia atu, matou tapuai atu, ma ua sauni le Faigamalo ma le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, matou te lalago i lou faamoemoe. Lototele ma ia manuia. Alofa tele atu i tapenaga uma, faamanuia le Atua laasaga mo le lumanai. Soifua ma ia manuia. Ia, malo faafetai. Ia, agalelei le Atua i lau Afioga, manuia tele toega o lenei aso ma lou faaaloalo faafetai. Faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo, ia ua fai lava lou fofoga taumomoli, ia e fai ma sui o lenei Palemene e faamavae atu ai le sui usufono ua tumuli atu. Ma le agaga faafetai. Saunoaga o maliu. Ou te faasilasila atu i le paia o le Palemene le tuua ai o le Malo e le Tofa ia Honorable Letiu Tamatoa i le aso 1 o Fepuari 2026. O le Tofa ia Honorable Letiu Tamatoa e 4 Paeaiga a le Palemene na avea ai ma sui usufono o le Palemene mo le Itumalo Faaalaalafaga o Aleipata Itupa i Lalo. Na uluai filifilia mai ma faatautoina e avea ma sui usufono o le Palemene i le aso 18 o Mati 1976, i le Paeaiga Lona VI mai le tausaga 1976 i le tausaga 1979. Sosoo ai ma le Paeaiga Lona VII mai le tausaga 1979 agai le tausaga 1982. Na toe filifilia mai e lona itumalo i le Paeaiga Lona X mai le tausaga 1988 seia oo atu i le tausaga 1991. Toe sosoo ai ma le Paeaiga Lona XI mai le tausaga 1991 seia oo atu i le 1995. I le Paeaiga Lona VI mai le tausaga 1976 i le 1979, na filifilia ai le Tofa ia Honorable Letiu Tamatoa e avea ma Minisita o Galuega. Na toe tofia e avea ma Minisita o Mataupu Tau le Atinae o le Tamaoaiga i le Paeaiga Lona VII mai le tausaga 1979 seia oo atu i le 1982. I le Paeaiga Lona XI mai le tausaga 1991 i le 1995, na tofia ai o le Taitaifono o le Komiti o Talosaga. I le Paeaiga Lona XI lava mai le tausaga 1991 i le 1995, na filifilia mai ai o ia o se sui usufono o le Vaega Faaupufai mo le Atinae o le Atunuu po o le Samoa National Development Party. Ou te faasilasila atu foi le tuumalo ai o le Afioga ia Honorable Faaolesa Katopau Ainuu i le aso 14 o Fepuari 2026. O le Afioga ia Honorable Faaolesa Katopau Ainuu na filifilia mai ma faatauto e avea ma sui usufono o le Palemene i le aso 18 o Mati 2016 mo le Itumalo Faaalaalafaga o Vaimauga Sisifo Nu.2 i le Paeaiga Lona XVI a le Palemene mai le tausaga 2016 agai atu i le 2021. Na filifilia ma tofia e avea ma Minisita o le Kapeneta mo le Matagaluega o Faamasinoga ma Pulega Tau Faamasinoga e aofia ai ma le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota mai le tausaga 2016 i le 2021. O le Afioga ia Honorable Faaolesa Katopau T. Ainuu o se sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP. E avea ai lenei avanoa taua e fai ai le leo o le Fofoga Fetalai ma Sui o le Palemene e momoli atu ai faamaisega ma faamafanafanaga i afioga i faletua, o nofo-a-alo, o aiga, o Ekalesia, o afioaga faapea ma itumalo. Ona o mafutaga motusia ma le afioga i sui usufono mamalu e ala i le malaga a le maliu ma le oti. E tusa ai o aga masani a le tatou Maota nei, ou te valaau atu ai ma le agaga maualalo i le paia o le Palemene, ina ia o tatou tutulai faatasi ma au mo se minute e tasi, e faailoa ai lo tatou faaaloalo i afioga i sui usufono mamalu ua fai i lagi le folauga. Ma lou faaaloalo. Faafetai. Alaala mai lalo. Tuuina atu o Pepa. 1. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.66, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga Faavae Tau Fatugao a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 2. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.67, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 3. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.68, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 4. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.69, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Tupe mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 5. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.70, Lipoti Faaletausaga a le Faletupe Tutotonu o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 6. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.71, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa Tausi Mavaega mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 7. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.72, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Tagata mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 8. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.73, Lipoti Faaletausaga a le Penisione a le Palemene mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 9. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.74, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 10. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.75, Lipoti Faaletausaga a le Faaputugatupe o Faamanuiaga mo Tagatanuu Matutua mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 11. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.76, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 12. S.R 2026/1, Tulafono Faatonutonu o le Pulega o Malae Vaalele, Totogi Fua Pauina Tau Faaee ma Lafoga 2013. 13. S.R 2026/2, Tulafono Faatonutonu o Teuteuga o Tulafono Faatonutonu o le Pulega o Malae Vaalele, Totogi Fua Pauina Tau Faaee ma Lafoga 2018. 14. S.R 2026/3, Tulafono Faatonutonu o Faiga Palota, Faaopoopoina o Taimi mo le Faiga Palota Laitiiti mo Safata 1, 2026. 15. S.R 2026/4, Tulafono Faatonutonu o Teuteuga o Tulafono Faatonutonu o le Pulega o Malae Vaalele, Totogi Fua Pauina Tau Faaee ma Lafoga 2026. 16. P.P.2025/2026 Nu.77, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene Nu.52, Lipoti a le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga i le Pepa a le Palemene Nu.12, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 17. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.78, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene Nu.54, o le Lipoti a le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga i le Pepa a le Palemene Nu.21, o le Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o Fuainumera Faamauina a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 18. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.79, Tali a le Malo i le Pepa Nu.55, o le Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa Nu.8, Lipoti Faaletausaga a le Faletupe Tutotonu o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. Ma le 19. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.80, o le Tali a le Malo i le Pepa Nu.58, o le Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa Nu.11, Lipoti Faaletausaga a le Kamupani o Pulega o Faaputugatupe Teu Faafaigaluega o Mavaega Tausi a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. Faaaloalo lau Afioga. Lafo a Taitaifono o Komiti Faa-Palemene. Tulai mai lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talu ai e le i maea lelei iloiloga a lenei Komiti i galuega o le a taua, o le ala lea o le tulai atu ma le faaaloalo lava e faatu le lafo, Ina ia tusa ai ma aiaiga o Tulafono Tumau 166(2), talosagaina se faatagaga a le Fono Aoao Faitulafono mo se taimi faaopoopo e faamaeaina ai iloiloga a lenei Komiti ma toe lipoti mai i le Fono Aoao i se fonotaga o lumanai. Vaega 1: P.P.2022/2023 Nu.19, Lipoti Faaletausaga a le Komisi o le Aufaigaluega o Galuega a le Malo mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 2. P.P.2022/2026 Nu.22, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 3. P.P.2022/2026 Nu.23, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa Tausi Mavaega a le Malo mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 4. P.P.2022/2026 Nu.25, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Loia Sili mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 5. P.P.2025/2026 Nu.26, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Loia Sili mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 6. P.P.2025/2026 Nu.29, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 7. SR 2025/2 Tulafono o Teuteuga o le Faavae 2025 – Faasilasilaga o le Amata Faamamaluina. 8. SR 2025/3 Tulafono o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2025 – Faasilasilaga o le Amata Faamamaluina. 9. P.P.2025/2026 Nu.33, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao i Galuega a le Ofisa Suetusi a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 10. P.P.2025/2026 Nu.34, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao i Galuega a le Ofisa Suetusi a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 11. Pepa o le Palemene 2025/2026 numera 35, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao i Galuega a le Ofisa Suetusi o Samoa mo le vaitaimi Iulai 2024 agai ia Tesema 2024. 12. Pepa o le Palemene 2025/2026 numera 42, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 13. Pepa o le Palemene 2025/2026 numera 44, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao i Galuega a le Ofisa Suetusi a Samoa mo le vaitaimi 1 Ianuari 2025 agai atu i le 30 o Iuni 2025, ma le 14. Pepa o le Palemene 2025/2026 numera 45, Lipoti a le Pule ma Suetusi Aoao i le Aotelega o Galuega a le Ofisa Suetusi a Samoa mo le vaitaimi Iulai 2024 agai atu ia Iuni 2025. Ma le faaaloalo lava. Falua. Falua le Afioga i le Minisita Lagolago o Galuega Tetele a le Malo. Fesili po o le a faamaonia le lafo. E finagalo ai saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. Tulai mai lau Afioga i le Sui Taitaifono o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Maota e tusa ai foi mo le avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talu ai e le i maea lelei iloiloga a lenei Komiti i galuega ua taua i lalo, o le ala lea o le tulai atu. Faaaloalo e faatu le lafo, Ina ia tusa ai ma aiaiga o Tulafono Tumau 166(2), e talosagaina ai se faatagaga a le Fono Aoao Faitulafono mo se taimi faaopoopo e faamaea ai iloiloga a lenei Komiti ma toe lipoti mai ai i le Fono Aoao i se fonotaga o lumanai. 1. P.P.2022/2023 Nu.20, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Galuega Tau Alamanuia ma Atinae a le Malo mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 2. P.P.2022/2026 Nu.28, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Tupe mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 3. P.P.2022/2026 Nu.43, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Galuega Tau Alamanuia ma Atinae a le Malo mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 4. P.P.2022/2026 Nu.46, Lipoti Faaletausaga a le Falemeli o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. Ma le P.P.2022/2026 Nu.47, Faamatalaga o Tupe a le Malo mo le Tausaga Faaletupe na faaiuina 30 Iuni 2024. Faafetai i lau Afioga. Faaluafaalua mai le Afioga i le Minisita Lagolago o Faatoaga ma Faiga Faiva. Faafetai. Lau Afioga o lea e tulai atu e faaluaina le lafo. Ia, ma le sui usufono mo Samatau ma Falelatai, sui o le Komiti, faafetai. Sili po o le a faamaonia le lafo, e finagalo ai saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. Tulai mai lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti o le Vaega Tau le Va Fealoai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talu ai e le i maea lelei iloiloga a lenei Komiti i le galuega ua taua i lalo, o le ala lea o le tulai atu ma le faaaloalo e faatu le lafo, Ina ia tusa ai ma aiaiga o Tulafono Tumau 166(2), e talosagaina ai se faatagaga a le Fono Aoao Faitulafono mo se taimi faaopoopo e faamaea ai iloiloga a lenei Komiti ma toe lipoti mai ai i le Fono Aoao i se fonotaga o lumanai. P.P.2022/2026 Nu.38, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 2025. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. Faalua e le Afioga i le Minisita Lagolago o Faasalalauga. Sili po o le a faamaonia le lafo, e finagalo ai saunoa ma le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Tulai mai lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talu ai e le i maea lelei iloiloga a lenei Komiti i galuega ua taua i lalo, o le ala lea o le tulai atu ma le faaaloalo e faatu le lafo, Ina ia tusa ai ma aiaiga o Tulafono Tumau 166(2), e talosagaina se faatagaga a le Fono Aoao Faitulafono mo se taimi faaopoopo e faamaea ai iloiloga a lenei Komiti ma toe lipoti mai ai i le Fono Aoao i se Fonotaga o lumanai. 1. Pepa o Galuega 2025/2026 Nu.37, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 2. Pepa Palemene 2025/2026 Nu.39, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. 3. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.41, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Suesuega Faasaienisi a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. Ma le 4. SR 2025/4, Tulafono Faatonutonu o le Faamaoniga Aloaia Faatekonolosi o Tagatanuu o Samoa 2025. Ma le faaaloalo lava. Faalua e le Afioga i le Minisita Lagolago o Galuega Tetele a le Malo. Fesili po o le a faamaonia le lafo. E finagalo ai saunoa ma le ioe. A ua ese le leai, ia ua manumalo le ioe. Malo faafetai i le paia o le Palemene. Ia e manatu o lea ua tatou taunuu tonu mai lava i le tatou malologa masani o le taeao. O le mea lea ou te faasilasila aloaia atu ai, ua faataatiaese Galuega a le Palemene mo lana malologa masani o le taeao. Nofo i le malie o si ou loto, aua ne i e toe masalosalo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. Sausau ia tao, taevaeva ne i o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto, aua ne i e toe masalosalo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. Faauli mai o mauga pe a faafua o ni timuga. O loto le tutusa walai ona le maua se iuga. O loto le tutusa walai ona le maua se iuga. O ai ea le poe wana upu e se ina dia oe. Mana'o iai le loto ae vaivai lou tino e. Mana'o iai le loto ae vaivai lou tino e. uma mai o aso ae le uma lo'u masalosalo. O lou aloalo e te lē tautala i le sao. O lou aloalo e te lē tautala i le sao. Se a ea le pona wala i ona liua le alofa. Fai mai wai musia ita o le fui fui vine e o ona. Fai mai wai musia ita o le fui fui vine e o ona. Sau sau ia tau, tae vai nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua nei e toe masalosalo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. O ai ea le tama wana upu e se lau tausala. Ua vaivai le tino mamaligi ai ou loimata. Ua vaivai le tino mamaligi ai ou loimata. Lo'u atunuu Samoa e ua e lalelei. Lalelei oe i nuu o le vasa. O te mitamita i nuu e se po so se mea. Ona o lou igoa o le Samoa. Ua avea taua e ona le fanua. Po o tausitia le igoa taua po o tausoloia. O i tupulaga e o te ole. Ina nei e fia faa Europa. E naunau ia e maua le poto sili, sili, sili. Aua nei aoao na o lou ulu, a ia sili, sili lou loto. Tupulaga o Samoa e o te ole. Ole ai ina nei sili au tupe lo tiute. Pe e te alu i nuu mamao po o so o se mea. Manatua e taua o tamatua. O lau amio lelei, ia fai lea ma ou sei. Taofi mau lau aganuu, ia fai lea ma ou laei. O i tupulaga e o te ole. Ina nei e fia faa Europa. E naunau ia e maua le poto sili, sili, sili. Aua nei aoao na o lou ulu, a ia sili, sili lou loto. Lo'u atunuu Samoa ia tautuana. Le tau o lau tapuaiga i le aiga. O Iesu o le ala upu moni. silisili lou loto. Moso oi silisili le manogi, tautino mai lo taofi, mausali lo faamaoni, tumau pea seia oo i le oti. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Lava ali silisili le sasala, i itu e fā o Samoana, e faatosina ai o agaga, ia te oe susuga le teine tausala. Lauula falaua avea, talu ai oe susuga le manamea. Pe afai ua e lekea, tuu ai pea sia mea e tafea. Lau pua tau nofo lenei tau ai so se e sili le lalelei. Ma le fuaro sa mumu e te faatapati ma e tuliususu. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Moso oi silisili le manogi, tautino mai lo taofi, mausali lo faamaoni, tumau pea seia oo i le oti. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Lava ali silisili le sasala, i itu e fā o Samoana, e faatosina ai o agaga, ia te oe susuga le teine tausala. Lauula falaua avea, talu ai oe susuga le manamea. Pe afai ua e lekea, tuu ai pea sia mea e tafea. Lau pua tau nofo lenei tau ai so se e sili le lalelei. Ma le fuaro sa mumu e te faatapati ma e tuliususu. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Lo'u atunuu Samoa e ua e lalelei, lalelei oe i nuu o le vasa. O te mitamita. ta soloia o i tupunaga e o te ole ina ne i e fia faa Europa e naunau ia e maua le poto sili, sili, sili aua ne i ao ao na o lou ulu a ia sili sili lou loto. Tupulaga o Samoa e ou te ole ole ai ina ne i sili au tupe i lou tiute. Pe e te alu i nuu mamao po o so o se mea. Manatua e taua o ta matua. O lau amio lelei ia fai lea ma ou sei. Taofi mau lau aganuu ia fai lea ma ou laei. O i tupulaga e ou te ole ina ne i e fia faa Europa e naunau ia e maua le poto sili, sili, sili aua ne i ao ao na o lou ulu a ia sili sili lou loto. Lo'u atunuu Samoa ia tautuana le tau o lau tapuaiga i le aiga. O Iesu o le ala upu moni ma le ola. E te malu ai i le lalolagi o puapuaga. Faamuamua le Atua i ou ala ma mea uma. Aua o le faavae lea o si o ta Malo o Samoa. O i tupulaga e o te ole ina ne i e fia faa Europa e naunau ia e maua le poto sili, sili, sili aua ne i ao ao na o lou ulu a ia sili sili lou loto. Faauli mai o mauga pe a faafua o ni timuga. O loto le tutusa walai ona le maua se iuga. O loto le tutusa walai ona le maua se iuga. O ai ea le poe wana upu e se ina dia oe. Mana'o iai le loto ae vaivai lo'u tino e. Mana'o iai le loto ae vaivai lo'u tino e. Uma mai o aso ae le uma lo'u masalosalo. O lou aloalo e te lē tautala i le sa'o. O lou aloalo e te. mea sa'o. Se a'ele pona wala i ona liua le alofa. Fai mai wai musia ita o le fui fui vine e o ona. Fai mai wai musia ita o le fui fui vine e o ona. Sau sau ia tau, tae vai vane o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua nei e toe masalo salo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i maunga. O ai e le tama wana upu e se la o tau sala. Ua vai vai le tino mamalingi ai o uloi mata. Ua vai vai le tino mamalingi ai o uloi mata. Aoe o le langi ua fegasolo ai i matangi. Ua leai o se ua e toulu i le nuu naumati. Ua leai o se ua e toulu i le nuu naumati. Sau sau ia tau, tae vai vane i o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua nei e toe masalo salo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i maunga. Sau sau ia tau, tae vai vane i o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua nei e toe masalo salo funa. Pe te talitonu pe a ta sosola i maunga. Moso oi sili sili le manongi, tautino mai lo taofi, mausali lo faamaoni, tumau pea seia oo i le oti. Talalala, talalala, afio oe ae alu ita. Tu Iehova i lo tava, tofaina soifua. Langa ali silisili le sasala, i itu e fā o Samoana. E faatosina ai o agaga, ia te oe susuga le teine tausala. Lauula falaua avea, talu ai oe susuga le manamea. Pe afai ua e lekea, tuu ai pea sia mea e tafea. Laupua tau nofo lenei tau ai so se e sili le lalelei. Ma le fuaro sa mumu e te faataupati ma e tuliu susu. Talalala, talalala, afio oe ae alu ita. Tu Iehova i lo tava, tofaina soifua. Talalala, talalala, afio oe ae alu ita. Tu Iehova i lo tava, Silisili le manogi, tautino mai lo taofi, mausali lo faamaoni, tumau pea seia oo i le oti. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Laga ale silisili le sasala, i itu e fā o Samoana, e faatosina ai o agaga, ia te oe susuga le teine tausala. Lauula falaua avea, talu ai oe susuga le manamea. Pe afai ua e lekea, tuu ai pea sia mea e tafea. Laupua tau nofo lenei tau ai so se e sili le lalelei. Ma le fuaro sa mumu e te faataupati ma e tuliususu. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaina soifua. Lo'u atunuu Samoa e ua e lalelei, lalelei oe i nuu o le vasa. O te mitamita i nuu ese po o so o se mea, ona o lou igoa o le Samoa. Ua avea taua e ona le fanua, po o tausitia le igoa taua po o tausoloia o i tupulaga e o te ole. Ina ne i e fia faa Europa, e naunau ia e maua le poto sili, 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 aua ne i aoao na o lou ulu, a ia silisili lou loto. Tupulaga o Samoa e o te ole, ole ai ina ne i sili au tupe i lou tiute. Pe e te alu i nuu mamao po o so o se mea, manatua e taua o tamatua. O lau amio lelei, ia fai lea ma ou sei. Taofi mau lau aganuu, ia fai lea ma ou laei. O i tupulaga e o te ole, ina ne i e fia faa Europa, e naunau ia e maua le poto sili. atunuu Samoa ia tautuana le tau o lau tapuaiga i le aiga. O Iesu o le ala upu moni ma le ola E te malu ai i le lalolagi o puapuaga. Faamuamua le Atua i ou ala ma mea uma, Aua o le faavae lea o si o ta Malo o Samoa, O e tupulaga e o te ole ina ne i e fia faa-Europa E naunau ia e maua le poto sili, sili, sili Aua ne i aoaona o lou ulu A ia sili, sili lou loto. Lo'u atunuu Samoa e ua e lalelei, lalelei oe i nuu o le vasa. O te mitamita i nuu ese po o so o se mea, Ona o lou igoa o le Samoa. Ua avea taua e ona le fanua, Po o tausitia le igoa taua po o tau soloia O i tupulaga e o te ole ina ne i e fia faa-Europa E naunau ia e maua le poto sili, sili, sili Aua ne i aoaona o lou ulu A ia sili, sili lou loto. Tupulaga o Samoa e o te ole O le ai ina ne i sili au tupe i lou tiute Pe e te alu i nuu mamao po o so o se mea Manatua e taua o ta matua O lau amio lelei ia fai lea ma ou sei Taofi mau lau aganuu ia fai lea ma ou laei O i tupulaga e o te ole ina ne i e fia faa-Europa E naunau ia e maua le poto sili, sili, sili Aua ne i aoaona o lou ulu A ia sili, sili lou loto. Lo'u atunuu Samoa ia tautuana Le tau o lau tapuaiga i le aiga. O Iesu o le ala upu moni ma le ola E. le Atua i ou ala ma mea uma, Aua o le faavae lea o si o ta Malo o Samoa, o itu. Ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E i ai le manatu ua saoialo le tautega i lenei taeao i le paia o le Palemene. E i ai foi le manatu ua maua se faasiligamalosi e faaauau ai le tatou galuega. Faafetai i le Atua i Lana foai aua le tausiga o le Fonousu a le atunuu. Viia le Atua i mea uma ua Ia faia. E faataatiaese a tatou Taualumaga mo le malologa o lo o faagasolo lafo a Taitaifono mo galuega e le i maea ona iloilo. Ma ua talosagaina ai se faatagaga a le Fono Aoao Faitulafono mo se taimi faaopoopo e faamaeaina ai. Ou te tapa ai lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Atinae. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talu ai e le i maea lelei le iloiloga a le Komiti i galuega ua taua i lalo, o le ala lea o le tulai atu ma le faaaloalo e faatu le lafo, Ina ia tusa ai ma aiaiga o Tulafono Tumau 166(2), e talosagaina ai le faatagaga a le Fono Aoao Faitulafono mo se taimi faaopoopo e faamaea ai iloiloga a lenei Komiti ma toe lipoti mai ai i le Fono Aoao i se fonotaga o lumanai. 1. P.P.2022/2026 Nu.6, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 2. P.P.2022/2026 Nu.18, Faamatalaga o Sini Autu a le Pulega o Uafu ma Taulaga mo le vaitaimi 2025/2027. 3. P.P.2022/2026 Nu.24, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o le Suavai a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. Ma le 4. P.P.2022/2026 Nu.40, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o Uafu ma Taulaga mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. Ma le agaga faaaloalo. Faalua le Afioga i le Minisita Lagolago Galuega Tetele faapea foi le Afioga i le Sui Minisita Lagolago o Fesootaiga. Fesili po o le a faamaonia le lafo, e finagalo ai e saunoa mai le Ioe. Auese le leai, ua manumalo le Ioe. Galuega o le Aso Tau le Malo. Faitauga Tulafono Tau Faaofi. 1. Tulafono Tau Faaofi o Atinae a Itumalo 2026. Faitauga muamua. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Minisita o Galuega, Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai. Ua muamua ona ou momoli atu le faafetai tele i lau Susuga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E muamua foi ona ou faatulou ma faatalofa i le paia ma le mamalu maualuga o le Palemene i le suafa manumalo o Iesu Keriso o le tatou Alii Faaola. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Palemia o le Taitai o le tatou Malo, afio lau Afioga i le Sui Palemia, afifio Afioga o Minisita o le Kapeneta, afifio Sui Minisita ma sui usufono o le Palemene, ae a le tapuaiga o Samoa ua potopoto. O le a le oo i ai se tala a Lufilufi o lea ua uma ona paepae e lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le ala o le tulai i lenei taeao, ina ia faamalamalama le auga ma le faamoemoe o le Tulafono Tau Faaofi e tusa ai ma le faagasologa Ia, ua maua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatuina le lafo, Ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Atinae o Itumalo 2026 i lona faitauga muamua. Faaluafaga le Afioga i le Sui Palemia, faapea foi le Afioga i le Minisita o Taaloga ma Aganuu ma le Minisita o Faamasinoga. I le Tulafono 45 Tulafono Tumau. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai. Lau Afioga, leai o le tulai atu ma le agaga faaaloalo, se avanoa se i faaali ai se manatu e tusa ai ma le lafo ua faatu, e tusa ai ma Tulafono Tumau 45(2)(B)(C). Lea e pei ona aumai i lalo o le Tulafono Tumau, 30 minute e avanoa mo se felafolafoaiga e tusa ai ma le tulaga faanatinati e pei ona faatu mai le lafo, ae le i alo atu le Maota ia mo le talanoaina o le Tulafono Tau Faaofi. O le agaga lea ma le talosaga ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Tulafono Tumau 45. E malo faafetai. Ia ona o lea ua faafofoga mai sa avatu le tulaga o le Tulafono lenei i le tulaga faanatinati. Ia o lea ua faasolo le Tulafono o le a tulai mai le Afioga i le Minisita e ou le Tulafono, a o lea ua finagalo lau Afioga e faatu le lafo. O le a se mafuaaga i lau Afioga? Lau Afioga ma le agaga faaaloalo, o le lafo la ua faatu mai e le Afioga i le Minisita, e tusa ai la ma Tulafono Tumau a le Maota e 45, e avanoa le Maota e faaali se latou finagalo. Na o le 30 lava minute lea e aumai e le Tulafono Tumau i luga o le tulaga faanatinati e pei ona aumai ai. Ae le o se lafo, o lea ou te talosaga atu i le faaaogaina o le Tulafono Tumau 45, o le lafo la e faatu mai e le Afioga i le Minisita mo se felafolafoaiga i luga o le lafo i luga o le tulaga faanatinati. O le talosaga ma le faaaloalo lau Afioga. Lelei o lea ua maua atu. Ona o le lafo o le faitauga muamua o le Tulafono, ae taoto mai la pe a toe oo i le faitauga lona lua, ia atonu e maua sou avanoa. Ma le faaaloalo lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Tulai mai lau Afioga i le Minisita, o lea ua uma ona faaluaina le lafo i le faitauga muamua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Faamalulu atu ona o pepa ia faatoa aumai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faatuina le lafo, Ina ia faitau atu nei le Tulafono Tau Faaofi o Atinae o Itumalo 2026 i lona faitauga muamua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le agaga faaaloalo, ae le i tuuina mai le fesili, ia o le mafuaaga lea o le tulai atu ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea ua maea ona faaluaina le faitauga muamua, le lafo i le faitauga muamua lau Afioga i le Minisita. O lea la ua maea, o lea ua toe lafo atu ia te oe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se avanoa faamolemole. Ia, se i tulai mai le sui usufono mo Lotofaga, lau Afioga i le Sao Faapito. O lea ua taatia ia le lafo ua fofola mai e le Afioga i le Minisita mo le faitauga muamua o le Tulafono lenei Tau Faaofi. O lea ua tulai atu ia le Sui Taitai o le Itu e Agaia le Malo e tusa ai ma Tulafono Tumau i luga o le faagasologa o Tulafono i tulaga faavavevave po o le emergency. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a pasia le lafo i lona faitauga muamua, ua ulufale ia le Tulafono i le Laulau-a-Fono a le Maota. Ae o lea e maua atu le talosaga ma e lagolagoina foi ina ia maua se avanoa e fai ai se tatou faasoa i le faagasologa. Aua a taatia loa i le faitauga muamua, o lona uiga ua talia loa e le Maota le faagasolo o le Tulafono i a tatou tulaga masani. E pei o le itu lea e tulai atu ai ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua mai le avanoa i lalo o le tatou Tulafono e mafai ai ona faia se tatou faasoa muamua i le auala o le a faasolo ai le Tulafono lenei, ae le i pasia lona faitauga muamua. Ma le faaaloalo. Ia, Lau Afioga i le malo Fofoga faafetai Fetalai, i lau Afioga i le lau Afioga i le sui Fofoga o Fetalai pe Lotofaga. mafai ona maua se avanoa. Ia, ua maea ona tuu atu le fesili ma ua pasia foi la le faitauga muamua, ua uma ona pasia le lafo e le Palemene. E le mafai la ona toe agai i tua le tatou galuega o lea ua uma ona pasia le lafo. Sa tatau ona i ai se finagalo i le taimi lena e toe teuteu ai le lafo, a o lea ua uma ona pasia le lafo e le Palemene. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo mo le faatautaiga o le tatou Fono. E faatasi lava ona tupu le mea lea, lea ua alaga mai e Fiame ma Sui Taitai. Faatasi lava ona tupu, na tupu i le 82. Na faatu ai le lafo ae faalava i le faaaoga le fuaiupu lea, ona taatia lea o le lafo na faatu ae talanoa muamua i lalo o le vaega lea o le 45. Na o le faatasi lava le tagofia le mea lenei i le tausaga uma nei talu ona ou tulai mai i le Palemene. Afai foi la e fou ma faateia ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tatau, ae leaga o le uiga lena o le vaega lea i se mea e tatau ona muamua talanoa pe a faatu atu ai se lafo, ae tatou te le i see i le mataupu lea ua tulai mai ai le Minisita. Lau Afioga i le Ia, Fofoga se i tulai mai Fetalai, lau Afioga i le Taitai o le Malo. Na ona fesoasoani atu, ne i te i ua mau eseese Tutuila ma Ape i le faasologa o le tatou Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma ona faataatia Tulafono Tumau i Tulafono uma e aumai i totonu o le Maota. Pe a tatou o i le tulaga e faasolo ai mataupu i le process e faasolo ai galuega e uma ona pasi ona ave lea i le Komiti ma faasolo mai ma toe omai toe pasi. O le finagalo o le Malo i le Tulafono lenei, ia faanatinati ona e i ai ona mafuaaga taua na mafua ai ona tapa ina ia tatou o i le tulaga faanatinati. Ma o lea ua manino ma malamalama le Maota atoa e ala i le taua o le Tulafono lenei mo le atunuu. Na ona fesoasoani atu la faapena i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma ona faataatia aulape. E pule le Malo i le momoliga maiga o le auala e faatino ai le Tulafono e pasi ai i totonu o le Palemene. O lea la ua aumai le finagalo o le Malo, o le aumaiga o le Tulafono lenei e faanatinati. Ma e le pau lea o se Tulafono ua faanatinati. Ua fia sefulu Tulafono ua tatou faanatinati? Atoa le 40 tausaga talu ai, faanatinati, faanatinati. A o le Tulafono lea, na e silafia lelei e le Maota, o lo o tele le tulaga e tatau ona faavavevave ona o le atinaeina o le atunuu. Ia ona avatu lea o lau fesoasoani. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua faatu le lafo ma ua pasia. O lea ua i luma o le Laulau-a-Fono, ave le avanoa i le Afioga i le Minisita e fola le mataupu. Ia ona avanoa lea, e le o taofia sui usufono e fai saunoaga. A o le toe momoli mai e lui le aumaiga e le Malo o le faavavevave ma le faanatinati, ia o le mea la lena. A fia manao foi la e faatu le lafo pe auai le faanatinati pe le auai, ua matou sauni foi e fai le mea lena. Ae pei ona ou fai atu, o lea ua auai le finagalo o le Malo e faanatinati le Tulafono ona o vaega ia. A o lea ua pasi le lafo, talosaga atu, ave le avanoa i le Minisita, fola le mataupu, tatou talanoa po o fea e iu i ai. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Masalo o lea ua manino le vala lea. Afioga i Ia le foi Fofoga na Fetalai. i ai le se i onosai mai lava le sui usufono o Vaimauga 4 faamolemole se i avatu le faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. O lea ua tatou i ai i le Tulafono lea e pei ona faasilasila atu i le taimi na i le itula ua fano, o le Tulafono o lea e alu i tulaga faanatinati. Ia ma o tasi lena process e le avea i se Komiti Faa-Palemene e pei ona i ai faiga faavae o Tulafono a le tatou Palemene e i ai. Lea la ua i ai le taatiaga o le Tulafono nei e alu i lalo o le Tulafono Faanatinati i lona process faanatinati lona talanoaina. Lea la ua tulai mai le Minisita e faitau le faitauga faalua muamua ma ua pasi le lafo. Le mafai la ona tatou toe alo le alavaa lea ua uma ona pasi e le Palemene le lafo. O le mea lea, tuu atu le avanoa i le Failautusi e faitau ai le Tulafono ma tatou faasolo e tusa o pepa o le galuega. Ma le faaaloalo. O se Tulafono e aiaia ai le faafoega o polokalame o atinae a itumalo e tauala i faatulagaga tau pulega ua faamalosia mo puipuiga mo le faaaogaina o tupe a le Malo ina ia faavaeina ai le Pulega o Atinae a Itumalo, ina ia aiaia ai mo faalapotopotoga faatupulaia ma mataupu tau soloaiga ina ia soloia ai le Tulafono o Mataupu Tau Lotoifale 1995 ma ia teuteu ai le Tulafono o le Matagaluega o Mataupu Tau Tina ma Tamaitai 1990. 2. Tulafono Tau Faaofi o le Resitala o Faamatalaga ma Faamaumauga Tau Nonogatupe 2026 Faitauga Muamua. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Sui Palemia po o le Sui Minisita o Tupe e fitoitonu ma le Tulafono Tau Faaofi. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Lesitala o Faamatalaga ma Faamaumauga Tau Nonogatupe 2026 i lona faitauga muamua. Ua faaluaina e le Minisita o Taaloga ma Agaaoa Fiafia, Minisita o Faamasinoga faapea foi le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Fesili. Ua faatuina le lafo, po o e finagalo i ai, saunoa mai le ioe. Auese le leai. Ua manumalo le ioe. O se Tulafono e aiaia ai mo le faavaeina o le Lesitala o Faamatalaga ma Faamaumauga Tau Nonogatupe a le atunuu o le a faafoeina e le Faletupe Tutotonu o Samoa. O le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Resitala o Faamatalaga ma Faamaumauga Tau. Tulaga muamua. Tolu Tulafono Tau Faaofi o Atinae a Itumalo 2026 i lona faitauga faalua. Talu ai ua ou taulimaina le Tusi Faamaonia o le Tulaga Faanatinati ua maea ona sainia e le Taitai o le Maota le Tulafono Tau Faaofi lenei, o lea o le a sagai atu loa le Fono Aoao mo le faitauga faalua ma faagasolo ai lava seia faitauina faatolu. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Minisita o Galuega, Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le mea e fia faasao. Ia, se i tulai mai le sui usufono mo Lotofaga. Tulai atu ma le faaaloalo e tusa ai foi ma le faaiuga a lau Afioga i le mataupu lenei o le Vaega 45 o tatou Tulafono, Standing Orders. Atonu o lea na maua atu lou finagalo e faaauau le faitauga muamua, ae a oo mai i le faitauga lona lua, ona maua lea o le avanoa i lalo o le tatou Tulafono lea Tumau. O le ala lea i lou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua saunoa le Palemia, ioe, e i ai le pule i le Malo e aumai ai le faagasologa o Tulafono. A o le aiaiga lea, e maua ai le avanoa i sui usufono o le Maota e faaali ai so latou finagalo i le process po o le faagasologa. Na o le afa itula lau Afioga, a o le itu taua ina ia faamauina faamaumauga a le tatou Maota. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai i lau Afioga i le sui usufono mo Lotofaga. O lea e maua atu e tau tulai mai le Afioga i le Palemia. Se i tulai mai. Ioe, o lea lava e apaapa atu e faamanino ma faamalamalama faiga faavae ua masani ai le Palemene. A silasila le Palemene o lea ua aumai le tusi aloaia i le tatou Maota e faatalanoa ai le mataupu lenei i le tulaga faanatinati. Ma e le se faiga fou lenei mataupu talu ona tatou tulai mai. Lau Afioga foi i le Sao Faapito, ia ua leva ona e i le Maota. Le Afioga foi i le Taitai o le Itu Agai, o le auala lava lea na tatou sau ai. A ia outou finagalo malilie, o lea e tatala le avanoa i le faitauga faalua, saunoa le Minisita ona fai lea o lo outou finagalo. Ia a o le alafaga lava i le tuitui e tou te saunoa e le talia le Tulafono Faanatinati. Malilie, o le finagalo o le Malo lea ua auai mai ai le auala lea tatou te faia, ae le o se auala fou. O le auala ua leva ona tatou masani mai ai, a oo loa i mataupu ogaoga e manuia ai le atunuu, ia ona tatou faasoa lea. A o lea e tatala le avanoa i le faitauga faalua pe a maea ona saunoa le Afioga i le Minisita, ona tatou soa lea o le pule. Aua afai foi nei tatou felafolafoaiga i totonu o le isi afa itula, o le a le mea tatou te o i ai? Tatou te omai lava e taunuu le faiga filifiliga po o ai e auai e faatu le lafo e talia ai le faiga faanatinati. A o lea matou te talosaga atu, e taua le tatou taimi, e taua le tulaga o lea tatou te nanau i ai. Ia uma atu le tatou fono lenei, ua pasi le Tulafono o la e faatali mai le atunuu. E fesoasoani atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lena e i ina le pule, e talia ai ma le le talia ai faauilavea faapenei i taimi ua faagasolo le finagalo o le Malo e tauave le mataupu lenei i tulaga faanatinati. Ae na ona matou faapena atu, ave le avanoa i le Afioga i le Minisita aua le faasologa o le tatou mataupu. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. O le a avatu le fesoasoani a le Nofoa i sui usufono o i ai ni o latou finagalo i le tulaga lea ua saunoa i ai le Afioga i le Taitai o le Malo. Ua maea lava ona faailo le Tulafono nei e alu i lona tulaga faanatinati, ua pasia le lafo. O nisi finagalo i ai, ia e le fou le vaega lea o le tatou talanoa i Tulafono e alu i se tulaga faanatinati. O le mea lea, o le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e te saunoa ai i le Tulafono lenei. O nisi finagalo e uiga i le mataupu lenei, lea ua avatu le faaiuga a le Nofoa ma le faaaloalo lava. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lona uiga ua e teena le matou talosaga i lalo o le Tulafono 45 o Tulafono o le tatou Standing Orders? Se i faamanino mai le faaiuga a lau Afioga. Malie lou finagalo le sui usufono o Lotofaga, e le toe uia i se isi auala leaga o lea ua uma ona aumai le faaaliga e talanoaina ai le Tulafono lea ma lona alavaa. Lea foi ua pasia le lafo, e leai la se isi vaega tatou te toe uia i tua. O lea ua pasia le lafo e talanoa i le tulaga faanatinati le Tulafono lea. O le mea lea ou te faamalulu atu ai i lau Afioga i le Sao Faapito, ia se o lau Afioga foi ua se toe ulutaia o le Maota lenei. E te masani foi a o e tu i le tulaga lea o le avea o Tulafono faanatinati faapenei ona e i ai ona mafuaaga taua. O le mea lea, malie mai le tatou Palemene, malie mai lau Afioga i le Sao Faapito. Lau Afioga i le… Na o se mea lava e fia faasao. O lea ua faamau i faamaumauga lau saunoaga, a oo i le faitauga faalua, ona maua lea o le avanoa i lalo o le Vaega 45. O lona uiga la ua toe foi le saunoaga a lau Afioga i le talosaga lea na avatu. O lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa. A foi lea o le a oo i le faitauga faalua e maua ai outou finagalo faaalia i le tatou Tulafono lea. O le mea lea, o se isi finagalo fou mai i le tulaga lea, o lea ua faamalulu atu le Nofoa, o le a toso ai ma le tatou galuega i le taimi lenei. O le mea lea, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e ou le Tulafono e te saunoa ai. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Atinae o Itumalo 2026 i lona faitauga faalua, ma ou te fia tautala e faamalamalama i ai lea Tulafono. Faaluaina e le Afioga i le Sui Palemia, Minisita o MCIL faapea foi le Minisita o le Soifua Maloloina. Tapa lau Afioga i le Minisita, Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga, Agafesootai mo lau saunoaga faamalamalama. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le ala o lou tulai i lenei taeao, ina ia faamalamalama le auga ma le faamoemoe o le Tulafono Tau Faaofi e tusa ai ma le faagasologa o faitauga lona lua o lenei Tulafono i totonu o le Maota. O le auga ma le autu o le Tulafono Tau Faaofi. O lenei Tulafono Tau Faaofi e patino lea i le faavaeina o se auivi faaletulafono mo le faafoeina o polokalame tau atinae mo itumalo. I lona aotelega, e iva ni vaega e fia faamamafa i lenei tautalaga, ma e faapea: 1. Ua i ai le Vaega 2(1) o le Tulafono Tau Faaofi se aiaiga e faatuina ai se Ofisa o le Pulega latou te vaavaaia atinae o itumalo po o le Pulega o Atinae o Itumalo. 2. O le Vaega 2 o le Tulafono Tau Faaofi, o lo o aiaia ai le faavaeina o le Komiti o le Pulega, o le Ofisa Sili o Pulega aemaise le Komiti Faafoe. O i latou nei o le a nafa ma le puleaina faapea le faatinoina o matafaioi ma tiute tauave autu o le Pulega. 3. Ua faaofi i lalo o le Vaega 3 ma le 4(2) o le Tulafono Tau Faaofi aiaiga o matafaioi o itu tauave o Fono Faavae, e aofia ai le tapenaina o fuafuaga tau atinae o itumalo ma fuafuaga o galuega faaletausaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nei tapenaga e tatau ona tuuina atu i Fono Faavae uma i Komiti Faafoe mo le faamaoniga ina ia mautinoa ai lo latou faatinoina. Fuafuaga tau atinae ua faamaonia ma o gatusa ma fuafuaga ua faamaonia o atinae o itumalo. 4. O lea foi ua faaofi i lalo o le Vaega 5(3) o le Tulafono Tau Faaofi aiaiga ma mataupu e tatau ona tatau ai ona faaaogaina tupe ma faamatuu mai o atinae o le itumalo. Ua faatulafonoina foi soligatulafono faapea foi aiaiga mo le faamalosia o Tulafono e puipuia ai mai le faaaogasese o tupe a le Malo. 5. Ua taua manino i le Vaega 6(4) o le Tulafono Tau Faaofi aiaiga mo le malupuipuia o tupe faamatuu atu o atinae o itumalo ma le faaaogaina sese i totonu o taimi o faiga palota. O lo o aiaia ai foi i ina le puipuiga o tagata latou te lipotia le faaaogaina faasolitulafono o tupe ua faamatuu atu mo atinae o le itumalo. 6. I le Vaega 8(5) o le Tulafono Tau Faaofi, o lo o toe fetuunai ai aiaiga mo pulega faalotoifale e fesootai atu ai tiute tauave o le Komiti Faafoe, sui o le Malo, sui o le nuu ma sui tamaitai o nuu, ma ua faasee atu i tiute tauave uma i lalo o le Pulega. 7. O i ai foi le Vaega 10(6) o le Tulafono Tau Faaofi le soloia ai o le Tulafono o le Mataupu Tau Lotoifale 1995 ma ni teuteuga faatupulaia i Tulafono uma e fesootai i ai. 8. Ma le Tulafono o le Mataupu Tau Tina ma Tamaitai 1990, ua faaofi ni teuteuga mo lenei Tulafono. I lalo o le Vaega 11(7) e aofia ai ma le suiga o le igoa o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai i le Matagaluega o Aiga ma Mataupu Lautele. 9. O lo o i ai foi i totonu o lenei Tulafono Tau Faaofi i ona vaega mulimuli aiaiga faasaoina mo le fesiitai ai o matafaioi, tagata faigaluega, aseta, noataga konekarate ma taualumaga uma e faaauau ai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai i le Pulega fou o le Pulega o Atinae o Itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talitonu o lena ua manino le faamanino atu le auga o le faamoemoe o lenei Tulafono Tau Faaofi. Tuu atu i luma i lau Afioga ma le paia o le Palemene aua le faasoa i lenei aso. Faafetai. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Manatu ua manino lau saunoaga e tusa o le faamoemoe o le Tulafono Tau Faaofi lenei. Sa saausi foi le faafofoga a sui usufono mamalu i le folasaga manino a le Sui Ofisa Sili o le Pulega o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai i le tatou Pre-sitings i le aso ananafi. Faamalamalama ai le tatou Tulafono Tau Faaofi lenei. E i ai la le talitonuga ua malamalama le faafofoga a le paia o le Palemene. Malo faafetai saunoa. E tusa ai o le faagasologa o le tatou galuega, o le avanoa lenei mo sui usufono mamalu e fia saunoa i le tatou Tulafono Tau Faaofi lenei. Ua na o se faamanatu a le Fofoga Fetalai ia agai sao pea saunoaga faalauaitele i le faavae o le Tulafono Tau Faaofi ma ona aoga eseese e tusa ai ma a tatou Tulafono Tumau. Ia manatua, e le tagofia mea taitasi i le taimi o saunoaga faalauaitele i le Tulafono Tau Faaofi, a ia tulai mai se sui usufono e saunoa sao lava i Tulafono ia ma le anoliu o le tatou Tulafono. Ia, ua tuu atu le avanoa, o ai se sui usufono mamalu e fia saunoa i le taimi nei, ua avanoa le Maota e tusa ai o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ua ese foi le tou finau ma le Fofoga Fetalai e avatu avanoa, o lea foi ua avatu faatutugata. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o Faleata 2. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, e muamua ona momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli atu foi le faafetai i le Matagaluega aua foi le tausiga o le tatou Fono i lenei taeao. Faafetai lava ua maua foi le faasiligamalosi, ia lea foi o le a faaauau ai le tatou fonotaga. Ia e le gata i lea, e faatalofa atu foi i le Afioga i le Palemia aemaise foi le Taitai o le tatou Malo, afio foi le Afioga i le Sui Palemia, tapuaia foi le faiva o le Sui Palemia o lo o malaga, aemaise foi le mamalu o le Kapeneta o lo o alaala mai. E le gata foi i lea lau Afioga, aemaise foi o le afifio o Afioga i Minisita Lagolago. Ia, e faatalofa atu foi i sui usufono fou o le tatou Palemene, latou na filifilia mai aua le faiga palota lea ua mafai ona faatauto i le aso. E le gata foi i lea o lo o afio le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aemaise foi lea Itu, ia se nofonofo atu foi a le matou Itu Tutoatasi. Ia viia le Atua i Lona agalelei ona o lenei feiloaiga ua tatou maua i le aso. Ae ua ou tulai atu ma le agaga faaaloalo, o le a alu tonu se manatu e uiga i le Tulafono ua faataatia i le Palemene nei, ia aua foi tulaga o le Tulafono Tau Faaofi o Atinae e Itumalo. O le mea muamua lau Afioga, ia e i ai lava le tuualalo, aua ou te iloa na o tuualalo ma fautuaga ia o le a avatu i le aso, aua foi se lelei o le tatou Tulafono mo le agai i luma. Ia o lea ua uma ona tatou faafinaua i le taeao lenei le tulaga i le faanatinati o le Tulafono lenei. Ia a o le tuualalo lava na tuu e avatu, ia toe silasila le Malo i le faanatinati o le Tulafono. Silasila foi lau Afioga, e tatau ona i ai se leo o nuu ma itumalo, aemaise foi o le taimi e faatalanoaina ai i Komiti Faa-Palemene lenei Tulafono. Ona o le tele o le Tulafono, e ao lava ona i ai se avanoa e tuu atu i nuu ma alaalafaga, aemaise foi Komiti a aoga, o Komiti a Ekalesia ma i latou e mafai ona faasoa i ai lenei Tulafono, ona o le ogaoga ma le tele ma le taua, taua mo Samoa atoa, taua mo itumalo uma, ma e taua tele mo le Palemene lau Afioga. O le agaga lena sa taumafai atu ai, ina ia mafai ona maua ni molimau e mai itumalo ina ia mafai ona faasoa ma avatu se finagalo i le Komiti Faa-Palemene, ia aua le fausiaina o ni manatu e mafai ona aumai i le Palemene. Ae peitai lau Afioga, ia o lea ua foliga mai o le a faaauau pea le tatou Tulafono i lea tulaga. Ona oo mai lea i talanoa i le aotelega o le Tulafono lenei lau Afioga. O le tulaga o lo o i ai, o le manumanu e eseese le aofai o itumalo o i totonu o le faigamalo lenei. E pei ona silafia e 51 itumalo. E i ai itumalo laiti, e i ai itumalo tetele, tai pei o Faleata ma Vaimauga. O le agaga lea o lo o i ai le manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o talafeagai le seleni o lo o aumai i itumalo tetele ma itumalo laiti. E tatau ona faatutusa, aua e le mafai ona tafili saunoa itumalo laiti i le seleni ua tuuina mai e le Malo, ia ae o lo o utiuti le faasoa a i matou o Faleata ma Vaimauga ona o le toatele o i latou o lo o nonofo ma alaala ai. Ae peitai, ia, e le o talafeagai ma le o fetaui lea tulaga ona e tetele atu seleni a isi itumalo o lo o i matou o lo o alaala ma nonofo i Apia. Ae silasila foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o i latou o lo o faatumulia ai le matou itumalo, o i latou o lo o saili malo mai nuu i tua, o lea ua nonofo i totonu o Faleata, nonofo i totonu o Vaimauga. Avea la ma faataitai le $1.8 miliona lea na aumai mo le matou itumalo, e uma lelei le faasoa i le aofaiga o i latou o lo o nonofo ai. Ia toe tilotilo i le isi itu lau Afioga, o le SVG, o le matafaioi lena a le Malo e tatau ona tilotilo lelei i ai mo le tausiga ma le manuia e maua mai e i latou o lo o alaala i totonu o ia nofoaga. E le se mataupu na o Faleata, o le mataupu a le atunuu atoa e tatau ona tilotilo i ni aiaiga, fai ni faiga paaga ma vaega ia, i lo le tau toe avatu foi o le matou faamanuiaga ua aumai o lo o tau faasoa, e faasoa ai i lea tulaga. Ae taatia atu i ina lau Afioga, aua o lo o pule lava le Malo i le faasoaina mai o nei faamanuiaga e tele. Lau Afioga o lea ua maua foi o le a aumai le poloketi aoga i totonu o faamanuiaga nei a le itumalo. O le manumanuga lea e i ai lau Afioga, e 3 aoga tulaga lua i totonu o Faleata 2. E 1500 le aofaiga o tamaiti aoga. A faapea la o le a aumai la le faamanuiaga lea na tuu e ave e le itumalo e toe fai ai aoga, ona popole lea lau Afioga. O le matafaioi lena a le Ofisa o Aoga. Ae o lo o faasoa mai pea e le Malo le faagaoioiga o nei seleni o lo o tuu mai, pe le lava pe lava. A faapea e aumai ia matou e faasoa ae lavea ai ma aoga, o lona uiga e uma ifo la le matou faasoa i se seleni ua aumai, lau Afioga e le taitai lava, le taitai lava le faasoa. Ia na ona tatalo atu faapena i le tatou faigamalo, toe tagai lava i le tulaga lea, ina ia mafai ona matou faasoa, fai o le toatele o le itumalo, ia, a o lea foi la o le a aumai ma le fuafuaga lea i aoga, ia ona popoe ai lea o le mafaufau lau Afioga, e masalo ailoga a lava le faasoa, ia e foliga mai e le o fair pe le o talafeagai ma nuu ma itumalo laiti o i tua, lea o lo o taumafai lava ia amuia latou. Uma ona tufa le 150, a o la e lava e maua le seleni e faagaoioi ai ia poloketi. Ua le iloa e nai matua ia o lo o talosaga mai i pili o aoga a le Iunivesite, ua leai se mea e mafai ona matou faia ona o le manumanuga lena lau Afioga. Ona ou oo mai lea i le tulaga lea lau Afioga i le tofiga o komiti, komiti a le itumalo. Malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa, Faleata 2 o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Sui Palemia. Se i tulai mai. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia, o si mea e fia faamalamalama lau Afioga e tusa ai o le saunoaga. Ua i ai le talitonuga i au saunoaga amata, e le ao ona faamanino nai vaega ia, ou te iloa foi e tele nai sui usufono e tutulai mai ai. E faafetai i le Afioga i le sui usufono mo Faleata 2, ia po o le Afioga ia Leatinuu Wayne Fofoga Sooialo, o lea foi sa i le Kapeneta i le Paeaiga talu ai. Ia, tele foi lona silafia i lenei taumafaiga a le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le aotelega lava lau Afioga i le poloketi, ia ma o lea ua amata ona tuu i totonu o atinae faaauau a le Malo e ala i le faatuina lea o le Matagaluega. O le agaga lava ia ina ia faasafua le atinae o le atunuu e faaaoga tatau ai i tulaga o eleele, tulaga e uunai ai le tamaoaiga o si o tatou atunuu. E pei o le tulaga lea. O le tulaga muamua lena lea sa saunoa i ai le afioga i le sui usufono, ia o le faasafua tutusa. Ia, silasila foi, o le tele lava o i latou ua agai mai i Apia, e moni lelei, ona o Apia o lo o i ai atinae, o lo o i ai galuega. Ia o le anavatau lea sa i ai i le tele o tausaga ua tuanai, ia o le avanoa faigaluega. Peitai, o lo o taatitia ai o tatou eleele o le aseta numera tasi o si o tatou atunuu e mafai ona faaaogaina. E le faigofie foi le filiga a le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo, ae pei lava ona saunoa le Afioga i le Taitai o le Malo i le tele o taimi, o se baseline e amata ai, a o le agaga ia atiae. Se taimi, se aso, se lumanai, ona silasila lea i le fua talafeagai. Aua a silasila i faafitauli na tutupu mai ia i le tele foi o isi itumalo, e le o i ai eleele ma tulaga faapena, ua amata ona faatau TV, faatau mo pusa aisa. Ia, pei o le tulaga peitai, ia i itumalo i tua, faaaoga e fai ai le auala, toe fai faalelei ai faleaoga. Aua o isi faleaoga ua amata ona tapuni, ona ua gasolo mai i Apia tamaiti, ia ua na ona 60, 70. Pei o le uiga lea e moni o lea o lo o i ai, a o lo o ua silasila i ai le Faigamalo. A o le mea muamua, ina ia mafai ona faatu le Matagaluega o le latou lenei matafaioi, ia, e silasila i le faatinoga talafeagai. Tele faafitauli na tutupu, ia o lea lava e taumafai e address, aemaise lea faafitauli, utiuti o le aufaigaluega. O utiuti o le aufaigaluega a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia, sa latou taumafaiga. O le vaega o le vaega lona lua le OGG, ia, saunoa soo lava le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga i le Sui Palemia Mulipola, o le tele o le tupe ua alu mai le tatou tupe i atinae, o aoga, o aoga. Tele foi le saunoa foi le Afioga i le Sao Faapito i le tele o Paeaiga talu ai, ia, i le faataotoga lelei o faiga faavae e galulue ai ia Komiti o Aoga. E le o faatinoa lena vaega. O le mea lea, lea sa naunau ai e toe aumai i totonu e avea ma responsibility a le sui usufono, ia, po o Taitaifono, ia, aemaise Komiti Aoga, Fono Faavae, ia le toe faataoto lelei o lea vaega. O le tulaga manino lau Afioga, amata lava ona faaletonu le aoga ia matou i tua. Talu ai nei lea sa tapuni ai le isi aoga i Aleipata. Ua oo i le 60 nisi o aoga i tua i Falealili. Aisea? Ua gasolo mai ai. Sa ou fesili soo lava i le Palemene i la tausaga i le faiga faavae lea lea e i ai le OGG lenei. O le ala lea lea ua tapena ai ina ia toe faatino lelei se tulaga talafeagai e laugatasia uma ai aoga, aemaise aemaise lava i aoga i tua, ia e faataatia lelei le faiga faavae e tapena ai. Ma le mea pito sili lau Afioga ma taua, o le fesoasoani i nisi o vaega o nei seleni, fesoasoani i aoga na o le tai 5,000 a latou OGG, tai 10,000 mai le tausaga atoa. E ala ona fai ai, o le fua lea e i ai nei, $150 i le tamaitiiti e tasi. O le aoga la na o le 50,000, o lona uiga na o le 7,000, na 50 tamaiti, na o le 7,500 faatupe ai le OGG i le tausaga atoa. E le au la le faamoemoe. Lea la e i ai ona talosaga mai le Fono Faavae e toe faatupe atu. Peitai a oo i roll ia i Apia nei e 1,000 tamaiti, e $650,000 lava le faasoa. O i ina lea e taumafai e faaletonu ai aoga a matou i tua. Pei ona faapena atu, ae o le agaga ina ne i tele foi ni fesili, ae pei o le agaga maualuga lea lau Afioga e fai ma fofoga taumolimoli o le Faiga Palemia ma le Faigamalo. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, tulai atu e ia foi e tulai mai lau Afioga i le sui usufono mo Faleata 2 e faaauau saunoaga. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Faafetai lava mo le faamalamalamaga. Fiu e tau faafetaui le faamalamalamaga lea na aumai ma lou manatu lea e avatu. Compare le 11,000 i le 3,000, e le fetaui lava. Pe sau mai tua, pe sau mai Savaii, a oo mai loa i Faleata, ua alu ai i luga le aofaiga o le itumalo, e le taitai fetaui ma le $1.8 miliona lea e aumai. Malie afenoa le finagalo o le O sui le mea la lea, Faleata faamalulu atu o ai i toe le tulai mai le afioga susuga i le i le Sui Sui Palemia. Palemia. Mo le faauilavea. Sa ou tali i le gauna lautele. O le uiga lea e faamalie atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. A o lenei, sa laga, na oo i ai le iloiloga a lenei tapenaga. O le mea muamua, o i latou o lo o alaala i Apia, tele o i latou e i ai le galuega e gafatia e nisi o vaega o le atunuu. E oo lava i le tau o le soifuaga e faigofie. O i matou i tua, e ae mai lava i taeao uma foi. O le expense o le fealuai, e pei e faapena. O le agaga lena o lea e i ai le tatou faamoemoe e decentralize le tatou faigamalo. Aua a faapea e miliona tausaga o i ai lava Falealili, e miliona foi tausaga o ae mai ma ae atu, ma ae mai ma ae atu. O le uiga lena, a tatou talanoa loa i le comparison lena, ia ua amata ona tuutia'i o tatou nuu ma afioaga. A tilotilo foi i nuu i tua, tulou lava, tele lava ina o i fafo, galuega faavaitaimi. Aisea? E le o toe i ai se focus. I aso ua tuanai, ia pei lava ona tau fai atu, sa i ai le popo ma le koko, sa i ai le taga ava, taga popo. O aso ia e taga faapea, taga koko laitiiti, $300. Ioe, taga tusitolu lapoa, 150. Tolu lava taga tusitolu maua ai le $500 i le taulaga. Ioe, o faleaoga o tamaiti. O le a le mea ua tupu? Privatize, aveese. E oo lava i aso ia sa i ai falepuaa sa i, tulou lava le Maota, i Siumu. E i ai. Aisea? Ua le toe i ai, ua le toe maua le meaai a mea tuaolo. Aisea? Privatize. O le uiga lea o lea e toe tau avatu le fesoasoani e ave i tua. Ne i tatou tilotilo e leai tele se mea e ono invest ai. O lo o i ai tatou eleele i tua. O tatou eleele i tua. Ia, pei e faapena, o le naunautaiga, ia uunai lava tupe. E moni o le 11,000. Ae a oo mai i le tulaga o i ai, o lo o mau tupe tatou matou i tua, ia, e gata ua faaletonu le aoga, faaletonu le soifua maloloina, ae oo i le tamaoaiga, ia, ua samo vaeane le paia o le atunuu i atunuu e mamao. O le mea lea sa ia faamalie atu, ioe, faamalie atu i lau Afioga i le sui usufono, a o se taumafaiga lena. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu e faaauau le saunoaga. Ia, faafetai lava o le a le toe oo i ai. Aua a ou tago nei e fai atu i le 4,000 ma le 11,000, e le tutusa. Ae o le a le toe oo i ai se manatu lau Afioga, ia o le manatu lava lena o le Afioga i le Sui Palemia. O lea e finau atu au i le itumalo aupito sili ona tele i totonu o le lola palota, ae le gata i lea, o tagata o lo o nonofo ma alaala ai. Ona oo mai lea i le mataupu e fia fesili atu i le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai e ui i ai le Tulafono lenei, o lo o i ai i i le vaega e 24 o le Tulafono lenei. Ia, o le a le mafai ona ou auiliili atua le tulaga ona o lo o talanoa i le tulaga aotelega o le Tulafono. O lea o lo o faapea mai, na o i latou na o i le faiga palota e mafai ona filifili i ai Taitaifono. O lea foi e fai mai i i, na o i latou sa tauva i le aso o le faiga palota e mafai ona filifilia le Taitaifono. Ua ma galulue nei ma le matou Taitaifono o lo o i ai i le taimi lenei, e le o afaina ona o le naunautaiga ina ia mafai ona maua se manuia o le itumalo. Aua e le mafai ona ma finau i le tulaga lea, ia ae taatia ai le itumalo e le o maua se faamanuiaga. Ae na ona toe fesili atu lava i le tulaga lea, e faamalamalama mai ia te au, pe faapefea i le Tulafono lea ona fai le tulaga lea ua i ai i le taimi lenei i le Taitaifono A ma le Taitaifono B. Malie afenoa le finagalo o le sui usufono mo Faleata 2 o lo o tulai mai le faauilavea a le Minisita. Oi se faafetai. Ia, faafetai mo le faafesili i le sui usufono. talitonu o lena e manino lava, o le Tulafono o lea e le i pasia. A o tu na ma aga o le Tulafono nei, ia mapo, ia mapo ma lelei le faatinoina o tiute ma faiva ua tofia ai tatou. O lea tatou te talanoa i le Tulafono faatoa amata ia Ianuari, ia Iulai. A o taiala na sa tofia ai tou tofiga, ua uma ona pasia e le Kapeneta. Na auala mai i o i le Kapeneta i le FK, lea na faatino ai le policy lea na faatino ai le Fono Faavae lenei matou te i ai i le taimi nei, mo le silafia e lau Afioga. E le foi lea o lea ua maua le taimi. Mo lou silafia o lea e tau aumaia lava le eseesega o le itumalo ma tupe. Mo le tatou Tulafono lenei e fai, o le Tulafono ia mapo ma lelei, ma ia lelei le faatinoina o poloketi a itumalo. E le o fesiligia pe fia le seleni o lo o avatu ai, ona o aiaiga na, o aiaiga sa faatino e le Vaega Faaupufai lenei ae le i tulai mai. O lea lava ua savavali ai, ua faataunuuina e tai $2 miliona i le itumalo. Atonu se i i ai se isi taimi o i luma i le lumanai, ia ona fai foi lea o suiga o le paketi e pei ona aumai ai le talosaga. A o le taimi lenei, ia, o tu lava na ma aga, o mea ua uma ona faapolomisi ai le faiga faavae o le faigamalo, ia o lea lava o lo o savavali ai. Ae mo le silafia o le ala o le Tulafono, ia mapo ma lelei, ma ia aua ne i i ai ni feseseaiga pe faasese foi le faaaogaina o seleni o le tatou faigamalo. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Malo faafetai saunoa, saunoa i lau Afioga i le Minisita e ou le Tulafono. Ia, o lea e matau atu o lea e tulai mai le Taitai o le Malo. Ia, se i onosai mai lava Faleata 3 se i tuu atu i le Taitai o le Malo. Saunoa lau Afioga i le Palemia. Lelei lava le soofau, le fau le tali a le Malo e manino. Faafetai i le Afioga i le sui usufono e ala i mataupu laga. Sa nofonofo lava se i usi le saunoaga. Mea muamua faataua, e le tutusa fuainumera o itumalo. Sao. E taua lena. Aisea? Faiga faavae na tatou omai ai ina ua tatou omai e fai le poloketi lenei, e faataatia le baseline. O le a la le faataatia o le baseline? E le mafai ona tatou tofitofia po o ai e tele o ai e laitiiti. Tatou omai loa aumai le miliona tala, miliona tala uma le 51 itumalo. Lea na uma ai nei le paeaiga lea na uma nei. O le a le tilotilo i le taimi lenei? E le i malie le faautautaga e lava le miliona e atinae ai itumalo uma. Omai lea o le faigamalo o le a fai le baseline fou, $2 miliona i le itumalo. Lea la tatou te alu ai i le taimi lenei. 51 itumalo, $2 miliona a le itumalo. Ma o le baseline lea ua tatou i ai i le taimi lenei. I le lumanai i le alofa o le Atua i le faasologa o le faigamalo, le Tulafono tonu lava la lea o lea o le a fai ai nei le mea lea e te atugalu ai le atunuu. Leaga e le talafeagai le itumalo na o le lua tolu nuu ma lou itumalo e fia sefulu nuu, 11,000 lou itumalo. Ou te auai i lou finagalo. I le alofa o le Atua i faiga faavae ua faataatia mo le lumanai, o le a nonofo uma ai itumalo laiti 1, 2, 3, 4 nuu i lima, ae sii le itumalo 5, 6, 7 i luga, i luga. O le faiga faavae lena lea ua tatou tilotilo i ai mo le lumanai. Faapaleni lelei ai le mea lea e te atugalu ai. Mea muamua lena. Mea lona lua, faiga faavae a le faigamalo fou, o le a toe faaopoopo nofoa tu taulaga e 2, urban seat, lea foi sa e auai. Leaga o nofoaga tu taulaga nei e aafia tele ai lou itumalo. Tulou lava, o Samoa atoa lea ua omai nonofo i totonu o Faleata 1, 2, 3, 4, Vaimauga 1, 2, 3, 4. O le faamoemoe la e foia ai le faafitauli o le omai, tulou lava le taua o le upu lea, o tagata ese. Leaga o Samoa lea ua omai faatau nofoaga tumaoti, nofoaga lisi ma nonofo ma tumu ai lou itumalo. E faapena foi la Faleata 1, 2, 3, 4, Vaimauga 1, 2, 3, 4. O le fuafuaga lea ua i ai e le faigamalo e faatu nofoaga e lua. Sa tatou i ai muamua i itumalo e lua, urban seat, east and west. Ona omai loa lea o latou uma nei e nonofo i totonu o itumalo nei, e le o ni nuu mavae. Aua ne i toe faalavelavea nuu mavae i totonu o itumalo. A o latou la nei e ola, tulou lava, e ola saisaitia, e mafai ona e palota, ae le mafai ona e alu i le palota. Aisea? E le mafai ona sau le tagata e matai mai Savaii i Salafai, nofo i Vailoa, ae sau alu saofai i le saofaiga a le tou itumalo. O le ala lea, toa mai le tai lau Afioga i le sui usufono, o vaega na e lua e toe vaelua ai tagata uma nei e tumutumu ai itumalo tu taulaga, ona omai loa lea o latou e o i ai, saoloto latou. Po o fea le itumalo e te sau ai, e mafai ona e alu i le palota, e mafai foi ona e palota ai. Ae pei o le agaga lena, ae ou te faasaoa lou finagalo, sa oe, a o lea tatou te faasolo i le Tulafono. O le Tulafono fou la lea e fai nei i le tatou authority lea, e maioio lelei ai atugaluga lea tou te atugalu ai nei i le taimi lenei. E ua outou fesiligia i tulaga tau Taitaifono, ioe, ia outou finagalo malilie. O le vaai a le faigamalo, ia aua ne i toe tupu le mea lea na tupu i le Nofoaiga lea na uma nei, o le faaaogasese o tupe. Tulou lava le paia ma le mamalu o itumalo o la sa faamaoni. 20+ itumalo o lea e faatali le Tala o le Tupe i le mea lea na uma nei, le Nofoaiga lea na uma nei. Aisea? La e i ai le matega, sa faaaogasese tupe. O le ala lea o lea tatou te savavali, a lea ua vaai le Malo. O le a le auala tatou te vaai ai e faamautu le tatou feagaiga na saini i le funding agreement, toe saini le society lea tatou te amata ai? O le auala lea, faamautu loa le Tulafono o le develop ina o nuu ma afioaga e ala i le poloketi miliona. Ou te talitonu, o a nisi atugaluga uma, o le faavae mautu lea. Afai na tatou amata mai o tatou apaapa ma tau faatolotolo ma tau faalaa ma tau faasavali, ua uma le Nofoaiga muamua, ua tatou vaai i mea lelei ma mea le lelei sa tatou aoaoina. Lea la ua finagalo le Malo, vaelua. Matagaluega o Tina ma Tamaitai o le a faaigoa o le Matagaluega o Aiga, ae fitoitonu le authority lea e gafa taulimaina ma tupe a le Malo. Lea foi ua fai aiaiga, ua tele aiaiga se i uma ona iliili lea. E aapa mai le lima o le Malo e toe taumafai e puipui tupe pe a vaai mai le Malo ua amata ona tatou o le tapasa. A lea tatou te vaai nei? Lea la ua i ai uma suiga uma lea ua i ai nei, tapena uma ai le anofale ina ia malu tupe a le atunuu. O le mea mulimuli, o le tulaga lea faapea i se faatalanoaga, consultation. 51 itumalo ua uma ona faalauiloa le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le consultation lena. Tapenaga o le Tulafono lea e i ai nei, sa faatalanoa foi tulaga o le faalauiloaina o le paia ma le mamalu o le atunuu i le tulaga lea. Ae momoli atu lava lau faafetai tele i lau Afioga i le sui usufono ona o lou lagolago. O oe le isi Taitaifono o lea matou te vaai atu lava e te le o taumuaalu. Aisea? O oe le isi tagata o lea e tusi lou suafa sa tatou amataina le poloketi lenei. Ia na ona faapena atu, ae faafetai mo le lauga. Ia, malo faafetai. Ia, e manatu o lea ua mamafa totoga le sui usufono mo Faleata 2 e tusa ai foi o le saunoaga a le Taitai o le Malo, ia i le faamalu lautele o le faamaninoga o ni mea na oo i ai le saunoaga ma ni mea o tau foli i ai le saunoaga. O lea ua saunoa le Taitai o le Malo i le anoliu o lenei Tulafono. E manatu foi, ia, o lea ua maua i ai sou finagalo, ia ae talosaga atu, faauma maia le saunoaga ua toe 5 ou minute. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i onosai mai lava Faleata 2, ia Fia tulai fesili mai ai ia Faleata 3. Lau Afioga i le saunoaga a le Afioga i le Minisita o faapea O mai. le a se mea e te fia, se mea e fia faasao po o se mea Ia, e fia fia faasao lau Afioga i le saunoaga a le Afioga i le Minisita faapea o lenei Tulafono E fia faasao agaia ia ai le saunoaga? Ona o le saunoaga a le Minisita, o le Tulafono lea e fai nei faatoa faamamalu ia Iulai. Malie la lou finagalo leaga o lea e le i uma le avanoa o le sui usufono lea e saunoa. O le Minisita lea e saunoa, e le mafai ona e toe faauilavea leaga o le Minisita lea e tali. Ae malie lou finagalo, e le mafai ona e faauilavea i le Minisita lea e saunoa. Faafetai. O le a tuu atu le avanoa ia Faleata 2 faamolemole. Faamaea mai lau saunoaga toe 5 ou minute. Ia, faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli atu foi le faafetai tele i le Afioga i le Palemia. O lea la ua sao le faamalamalamaga, a o isi faamalamalamaga ia na aumai muamua, matua ou le iloa lava po o fea e o agai i ai. Anyways, faafetai tele i lau Afioga i le Palemia, o lea foi ua malamalama atu i le tulaga lea o le a i ai le matou itumalo. Manaia lena, vaevae loa i ni itumalo se tolu, ia ina ia mafai ona matou tauva ai ma isi itumalo laiti lea. Ia, a o le saunoaga foi a le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, taatia ia faapea. Ia aua a faapea nei ona o lea e le i pasia le Tulafono, a pasia la le Tulafono o le a la le mea e fai ai? Toe aveese la le Taitaifono lea o lo o i ai i le taimi lenei? Ia e le mafai ona o lea ua tatou alu i le faiga faavae na i ai. Ia ae le afaina lea lau Afioga i le… Pau lava le mea e manatu ane, ia, i si matou itumalo i nai fesoasoani mo aoaoga aemaise foi le Samoa Victim Support, ona ave i Faleata 1, o la e tu Tuanaimato i Faleata 1. Ia ae le afaina, o la foi o le a matou fesoasoani i ai, ia i nai aiga foi ua puapuaga ona o fanau. Ia a o lenei itula, ia ou te talitonu ua tele o lou taimi lea sa faaaoga mai e le Sui Palemia ma i latou, ia ae momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua malamalama foi ia mataupu. Ia alofa le Atua e fesoasoani i lau Afioga aemaise foi le tatou Palemene. Ia faafetai. Ia, malo faafetai saunoa Faleata 2 tusa o lou sao taua o lo o faafofoga lou itumalo, ia ae tainane le faafofoga tapuai mai Samoa i lenei Itulafono. Malo faafetai. Ia, tuu atu pea le avanoa o le Maota o lo o Lau Afioga avanoa i le pea se Fofoga isi sui usufono e Fetalai, saunoa i lenei Itulafono. se avanoa mo le Ia, itumalo. e matau atu o lea ua foli mai le sa o Siumu. Ia, tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu, manuia le saunoaga. Malo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai se avanoa o lenei itumalo e tusa ai foi ma le Tulafono ua faataoto i le Maota. E matau foi i le taeao ua sisi e lau Afioga le atumua o le sa o le tatou Maota i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua maea foi ona paelologo ia paia ma mamalu o le tatou atunuu e lau fetalaiga, lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae manatu e talanoa tonu lava i totonu o le Maota nei se faamatalaga e faatalofa atu ai i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Palemia ma le Aiga Minisita, afifio foi Minisita Lagolago, afio le Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai o le Malo, aemaise foi sui usufono mamalu o le tatou Palemene. I lenei foi itula ma tulaga e pei ona i ai le Tulafono Tau Faaofi, ia o lea sa faitau lava ma matamata i le Tulafono ma vaavaai i ai. Ae faafogafoga mai si ou itumalo i le paia ia Sa Asomua ma Aiga e Lua, lau Fetalaiga Tuuu ma le Aiga Sa Tuuu, Falelua o Tulafale, Fofoga o le Alataua, Ta'i ma le Faletolu. O lea ua outou faafofoga mai i le Maota Fono nei, o le Tulafono faanatinati o lo o faatalanoaina e le Palemene. Ou te talitonu foi o le a foi se tala e mafai e lo outou Nofoa i lou faatauvaa, o le a fai ma fogaaga o le tatou itumalo e tusa ai foi ma le Tulafono ua faataoto mai. Ia aemaise foi nisi o le tatou itumalo o lo o papaaao i atunuu mamao ma faalogologo mai foi i taualumaga o le Palemene. Ia o le a taumafai se faamatalaga e tusa ai foi ma le Tulafono. O le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita i le tuuina mai o le Tulafono ma i latou sa faatalatalanoaina le Tulafono, ia lea ua i lumamea nei le Tulafono. O le matou tilotilo i ai, o le agaga faafetai, lea ua faataoto se Tulafono e aga tutusa ma fuafuaga o le atinaega o itumalo. Malo faafetai, e le faigofie foi tulaga e pei ona faataoto mai i vaega uma i totonu foi o lenei Tulafono. E i ai lava nisi o vaega e toe fia faaleleia ma tulaga e pei ona i ai, ia ae talu ai ona ua faanatinati foi le tatou Tulafono ma tulaga e pei ona i ai. O se manatu vaivai o lenei itumalo, matou te lagolagoina lenei faamoemoe ona o se manuia sa lilo, lea ua agai mai lenei Tulafono e faatonutonu ai foi le tamaoaiga o le tatou atunuu ua tuuina atu i itumalo aua lona fuafuaina tatau ia ma le agavaa i tulaga e pei ona i ai foi le Tulafono ua faataoto mai nei. E manatu foi e le toe tele ai sa matou faamatalaga e tusa ai foi ma vaega uma o le Tulafono ia e pei ona taoto mai. Ia ae manatu i se tala puupuu foi a si o matou itumalo ma tulaga e pei ona i ai, matou te lagolagoina vaega e pei ona faataoto mai totonu o le Tulafono lea. Ia, ae i ai foi le matou talosaga tatalo atu foi i lau Afioga i le Taitai o le Malo lau Afioga i le Palemia, faapea foi le Afioga i le Minisita o nafa ma le Tulafono ma tulaga e pei ona i ai, ia, i si o matou foi itumalo i se vaega o lo o taoto i ai tulaga e pei ona i ai le fuafuaina o lenei poloketi taua mo le faamoemoe ma tulaga e pei ona i ai. Ia, silasila ifo e le o na ma se laina ia tulaga e pei ona i ai ia i tulaga o tofiga a le tatou Malo i lou faatauvaa e avea foi ma Taitaifono Soofaatasi ma tulaga e pei ona i ai, e olo lava le fua. E olo lava le fua a le sui usufono o lenei itumalo ma tulaga e pei ona i ai, ia ae taoto atu lava i lau Afioga i le Taitai o le Malo ma lau Afioga i le Minisita, ia aua fuafuaga e pei ona matou talanoa atu ai. Talu ai ona o lea e lava le taimi, ia ae manatua foi i lenei foi tautalaga ma tulaga e pei ona i ai, ia o se avanoa taua foi lenei e matou te momoli atu ai foi alofaaga o lenei itumalo i le aso e atoa ai le 81 tausaga o le Afioga i le Peresetene o le Senate Amerika Samoa, lau Fetalaiga Tuaolo. Ia alofagia e le Atua faafualoa le soifua aua ia tulaga e pei ona i ai. Ona o le taimi ma se avanoa ua tuuina mai. Ia manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia lau Afioga i le Taitai o le Malo, manuia le Afioga i le Minisita e ana le Tulafono, manuia le fono a le Palemene. Faafetai. Malo, malo faafetai i le sui usufono mai Siumu. Ia e puupuu le saunoaga, ae mapo lava ma anoa i le faalogologo atu a le Nofoa. Malo faafetai o lo o faafogafoga mai si ou itumalo, aemaise foi o le faafogafoga tapuai mai a lo tatou atunuu. Faafetai. Ia, o lo o maua pea le avanoa se isi sui usufono o le Maota e saunoa i le Tulafono Tau Faaofi. O lea ua matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 4. Ia, tulai maia e saunoa e tusa o le tatou Tulafono. Faafetai tele mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faatulou atu foi i le mamalu tauee o le Fonousu a le Palemene a Samoa. Ia, e manatu foi o lea ua faafofoga Ieova i le tatou taulaga siitia i lenei taeao, ia tainane foi nisi o faamoemoega tetele na faatautoina ai sui usufono pale mai i le tatou Palemene i lenei Paeaiga. Ia, e momoli foi le agaga faafetai i lau Afioga, lea ua faatino le faaaloalo maualuga a le Palemene e ala foi i se tasi sa tauaveina le nofoa o lenei itumalo, le Afioga i le Matua ia Faaolesa. Ia i ai pea le faamaisega a le Atua i le fetalaiga a le Vainalelepa, tainane foi le afioga i le Matua ia Onofiatele, ia ma le paia o le tou aigaalii. Ia avea foi lenei avanoa e momoli atu ai faamaisega i le paia o le Aiga Sa Tuitufuga ona o le valavalai o le mafutaga foi ma le fetalaiga ia Pastor Alaetama Fineasiano. Ia faamaise le Atua i le faletua ma le nofo-a-alo, le paia o le aigaalii. Ia tainane foi se tasi o tina matua o lenei itumalo, Fia Paipai Suamene. Ia faamaise foi le agaga o le Atua i le paia o le aigaalii, aemaise foi nisi o tama ma tina matutua o lenei itumalo o Vaimauga 4 ua valaau i ai le Atua. E i ai le tatalo ma le faamafanafanaga a le Atua i aiga mafatia. Ae tapuai maia le tatou itumalo Vaimauga 4 e fai se sao o le Tulafono Tau Faaofi taua ua folasia i le Laulau-a-Fono a le Palemene. E tauagata foi se lagona lau Afioga ona pei ona saunoa le sui usufono mamalu, le sui usufono o Siumu, ia tainane foi le afioga i le sui usufono mamalu o Faleata 2. Ona o matou lea ua i totonu o le saofaiga lenei o Fono Faavae. Ia, e lagona lava le fiafia ma le faafetai ae i le Atua ua amanaia foi se faatauvaa. Ia, sa manaia lava le faalupega na tuuina mai, Taitaifono, ia, alu ai alu ai faapea, ia, Taitaifono Soofaatasi. A o lea ua sau le Tulafono ua soa Taitaifono. Ia pei e manaia lava le faaupuga lea i le manual, POM, Taitaifono Soofaatasi. Manaia ia o le Soofaatasi. A soa Taitaifono loa, o lona uiga ua soa e le isi Taitaifono le tauavega foi o tiute ma faiva o le Taitaifono. Ia na o se tuualalo, a o le manaia ia o le o le taiala, pei ona saunoa le Afioga i le Minisita, o lo o i ai le vaega 4 i le fuaiupu 26 le Project Operational Manual, lea sa faatautaia ai le afuaga mai o le gasologa o le Fono Faavae. Ia, o lea foi sa tatou i ai i le fatalanoaga faalauaitele, lea sa maioio ai le tulaga o le faataotoga o le faagaoioiga o le Fono Faavae, tofiga ma... A o le itu e fia agai i ai se lagona o lenei itumalo lau Afioga, o le pei e mafuli lava i le Vaega 4, ona o le avanoa lea ua tuuina mai e tapena ai poloketi a itumalo ia taulai i mea o lo o i ai le faamuamua, priorities. Ia, ae a silasila foi i le Vaega 26 lau Afioga, o lo o i ai lava vaega e taulai i ai le faamuamua e ao ona ave i ai le faamuamua, faataitaiga, aoaoga, o faatoaga ma faigafaiva, ia vaega o atinae tau pisinisi ma alamanuia. E pei ona taua se lagona i le lauga faalauaitele i le Tala Faatatau o le Tupe 2026/2027, itumalo lenei e utiuti eleele. O i ai foi le talosaga taoto atu i le Afioga i le Minisita o Eleele, alofagia le talosaga a lenei itumalo. Ae faafetai o lea sa tali manino le Afioga i le Minisita o la ua maioio fanua e faasino i le Fale Vaimauga. A o le isi lea tulaga sa naunau i ai lenei itumalo, e fia moomia ni eleele e galulue ai ma atiae ai itu tau faatoaga. Ia peitai ane, o lea ua lilifa le faamoemoe o lenei itumalo pei o tulaga tau aoaoga, ia aemaise ai la le vaega taua o lo o i ai le Vaega 9, Atinae Tetele. E pei o i ina lea e fia avatu ai se faafesili i lau Afioga i le Minisita, ona e manino foi le taiala i le vaega lea, Atinae Tetele ma Tupe, e pei ona faataoto mai i le tatou manual lea sa tatou faatalanoaina. Ae o le tuualalo a lenei itumalo, ona e leai se tala faatatau i le tatou Tala Autu o le Tupe mo atinae tetele ia o itumalo. Tatou Tala Autu o le Tupe lea na pasia, e itiiti lava se vaegatupe o lo o alu i le atinaeina tetele o manaoga o itumalo, taligalu, auala galue. Ia, o lo o taoto foi le tele o talosaga mai isi Paeaiga ua tuanai, lea e alu lava i le faasologa e pei ona saunoa le Afioga i le Minisita o Galuega. A o le tuualalo a lenei itumalo, ia e pei la o auala tetele sa ou taua, nai o matou pitonuu ia i Palisi ma Lalovaea, o lo o i ai alatetele ma footpaths e moomia le faaleleia mo le fegasoloai o lenei itumalo. A silasila la i le moomiaga o le faamalieina o le talosaga, o lo o i ai le lalo o le tatou taiala, tapena lelei atu le ata, le concept, faatupega. O itu, o nai vala la ia e tatalo atu ai, afai o lea la lea ua autasi se pitonuu o le matou itumalo ina ia faaleleia auala ia tai pei o Lalovaea ma Palisi faataitaiga. O lona uiga e moomia se tomai faapitoa po o se agavaa tau inisinia na te tusiaina le ata, ia po o le a se tau aofai e alu i le faiga o le faaleleiga o le auala lea, le auala laupapa lea. Nai o matou pitonuu ia o lo o moomia le faaleleia. Ia, o lona uiga e uma le isi vaega tele o le tupe i le totogiina o le tagata lea e i ai le tomai faapitoa. A o le talosaga, pe leai se fesoasoani foi ia i lalo o le tatou Matagaluega e mafai ai ona maua se fesoasoani Afioga i le Fofoga Fetalai. Vaega ia. Ia, malie afenoa le sui usufono o Vaimauga 4 o lo o i ai le faauilavea a le Taitai o le Malo. Saunoa mai lau Afioga. E taua tele le faamalamalamaga a le sui usufono mamalu, ma e tatau lava ona faamanino le mea lea ne i avea foi ma faatupu manatu i le faamalamalamaga o mea e agai i ai le faatinoga o le paketi a itumalo. Paketi ia a itumalo, e lilifa i le atinaega o mea e i ai le faamuamua mo le itumalo. Lea ua uma ona faataatia alafua. O le upu lea na avatu i atinae tetele, e i ai le mea e mulimuli mai agai i ai le faatinoga o le upu lea atinae tetele. O atinae tetele, o atinae ia e toe maua mai ai tupe maua a le Fono Faavae, commercial level. Ae le o agai la i le mea lea e atugalu ai le sui usufono i auala laupapa ma auala ma auala galue. O mea na, o le tiute lena o le Malo e fai. Ma e le mafai ona alu fua le itu, tulou lava le manaoga o le itumalo, pe a faapea o lea e tele ni auala o faaletonu i lou itumalo. Ua i ai le fuafuaga e faataatia alafua o mea e fai e le Malo, auala galue, taligalu, mea uma, o mea na e fai e le Malo. A o atinae tetele lea na mafua ona faaupu le upu lena, o atinae e toe maua mai ai tupe a le itumalo i tou atinae e fai. Falepiliki, faleaiga, investment i le vaalele, investment i le UTOS, o a mea tou te invest i ai, o mea na, o mea na e toe maua ai tupe a le itumalo. O le uiga lena le sui usufono mamalu, aua e te atugalu i auala tetele, auala laupapa, auala ia e tau, that is the priority and responsibility of the government. Lea ua faatulaga, ae faasagatonu lava oe ma lou itumalo i le atinaeina o lou itumalo. I le agaga lena ne i mamafa tele i lou finagalo, leaga e sao oe, e te iloa e te tu i le taulaga ae matua faaletonu lava auala o lou itumalo. Ia, lafo maia laia o lou faatuatuaga. Ui pea i le auala masani, e te talosaga i le Minisita o Tupe, e talosaga i le Minisita o Galuega i tatou Tala o le Tupe masani. A o si au lava $2 miliona lea ua avatu, fitoitonu lava le niu i le lapalapa e atinae ai totonu o le itumalo i mea lea ua e saunoa i ai, i aoga, ia faaleleia o lotoifale i mea tau togafitiga, pili o aoga, ia ma isi tulaga uma mo le faaleleiga o le itumalo. E pei ona fesoasoani atu faapena lau Afioga, ua uma ona tuumatamaga mea e fai e le Malo ma mea e faatino i lalo o le tatou $2 miliona poloketi. Ma le faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, o le ala foi lea e fesoasoani atu ai le Nofoa i le sui usufono o le Vaimauga 4. O lea e maua atu pei ona e faafofoga i le tali a le Taitai o le Malo ma le faamalamalama, ia ne i toso lou finagalo agai i galuega tetele, ia ae fao ai le taimi foi ne i faauilavea se isi. Ae aumai pea lou finagalo agai i le tatou Tulafono Tau Faaofi ma vaega uma. Ia ae faamanatu atu foi, e leai e le o se Tala o le Tupe le vaega lea, masalo o le vaega tonu lava lena e fitoitonu i ai lou finagalo i galuega tetele. O lea foi e afio atu le Afioga i le Minisita e ou galuega tetele faapena. Mo le faasaoina o lou taimi, ia aumai pea lou finagalo agai i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ma le agaga faafetai. Lau Afioga pe maua se fesoasoani laitiiti. Ia, o lea la ua tulai mai le Afioga i le Minisita o Galuega, o lea na oo i ai le saunoaga a le sui usufono. Saunoa le Sui Palemia. E le umi se faafetai i le Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai tele lava i le… Ia masalo o lea e fesootai le mea lea sa saunoa ai le sui usufono mamalu ma le mea lea sa i ai le finagalo o le sui usufono o Faleata. O lea la ua oo i le seleni pe a amata agai i galuega, galuega tetele. Ia ona o le priority lea a lea vaega. Peitai a faatusa i priority tuai ia matou, e faaletonu lava auala galue. Ia pei o le uiga o le agaga lea e fai atu, ia, ua silasila i ai le Malo pei ona saunoa le faiga faavae mo le lumanai. Mo le silafia i lenei taimi, ua umi ona saunoa ai le Afioga i le Soa Faapito pe faapefea ona faatupe le tele o le demand lea e sau i le infrastructure. O le tali sa i ai i le la tausaga i le tatou Tala o le Tupe, ia aua ne i toe politicise ina tatou galuega tetele. For a very long time ua politicise, fai na o galuega ia i latou e tau i ai, ae le vaai le atunuu atoa. Ua faapena foi le galulue a le aufaigaluega. O le tatalo atu o e fai le maintenance, o e faigaluega. Fai uma lava galuega, tau lava ina i ai se tupe e faatino. A lava se tupe, ia ua faasoa atu. Masalo o lea e agai mai le sui usufono i le mea lea ua prioritize e le Malo, tatou social sector, ae faatuatuanai le tatou infrastructure. Leai e le o faatuatuanai. O lo o tele grants ua aumai e atunuu i fafo, tilotilo i tatou infrastructure, tatou galuega lena. Ae ma le faatuatuaga. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, tulai mai le sui usufono mo Vaimauga aloese ia le saunoaga ma lea vaega. Saunoa sao agai i faamanuiaga o le poloketi lea ua saunoa i ai lea foi vaega o le Malo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai mo le tuualalo. Afioga i le Taitai o le Malo ma le Afioga i le Sui Palemia. Ia, pei o le ata lea sa tau avatu se vaivaiga, o lea ua saunoa mai le Afioga i le Sui Palemia. Ona e moni e fou le nofoa, ia ua leva foi tautua i le Palemene. Aua o talosaga au tausaga, a le mafai ona faamalieina i le Tala o le Tupe, ia o lea e alu i lalo o le mea foi lea o le lisi faatalitali. Alu i lalo o le lisi faatalitali, sau lea Paeaiga e le mafai ona faamalieina, ia tatalo lea i le faigamalo fou. A o le tuualalo lea e tau avatu, pe mafai ona agavaa vaega ia fia faaleleia o le matou itumalo i lalo o le poloketi lea o le miliona. Ia, ae faafetai mo fautuaga o le ala foi lena sa naunau ai, ia o talosaga a lenei itumalo o fanua ma eleele i Tiavi ma Afiamalu. Ia o lea e taoto le talosaga a le Afioga i le Minisita o Eleele, ia faafetai o la ua talia le talosaga a lenei itumalo. Ia, ona ou see mai lea i lalo o le Vaega 4, o lo o i ai le aiaiga i le 31, o le tapenaina o Lipoti, Lipoti faale-kuata ma Lipoti faaletausaga. Ia, o i ina lea e tau avatu aua ou te iloa o i lea sa to'a ai le tele o le faatinoga o poloketi i Paeaiga ua tuanai. O le alu o le faaaoga o le seleni, ia e tuai ona fai Lipoti. O lea foi e maua i le tele foi o tatou faatalanoaga, e i ai itumalo o la e talia Lipoti, talia Lipoti a Suetusi. Ia e augata se lagona o la e i le Komiti o Tulafono Tumau le Lipoti a Suetusi 23, 24, 24, 25 o lo o atagia ai vaivaiga ia. Ia, pei o le le lava o aoaoga, polokalame faaleaoaoga e Komiti o le Fono Faavae ma itumalo. Ia e taoto o lea e talia le suesuega a le Komiti o Tulafono Tumau. Ae o le vaega e fia oo i ai o vaega ia e tapenaina o Lipoti, aua e ui lava se naunautaiga o tapenaga o work plans ma annual plans ia ua faataoto mai le tatou taiala, e i ai le tulaga lea e ono to'a ai. Ia o le naunautaiga foi lena ia mafai ona alu sao le faamanuiaga o le seleni mai lea tausaga faaletupe i lea tausaga faaletupe, a ia manino taiala e faataoto mai. O le lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e fia oo foi se faamatalaga i tulaga ia o atinaega o aoga. Ia, ne i salaese se manatu o lenei itumalo, ia, a o le isi lea vaega ou te iloa o lea ua agai i ai le faamuamua o le tatou Malo. Atinaega o le nofo lelei, tulaga tau agafesootai, ia ma le nofo lelei o pulega a nuu ma afioaga. E tau avatu se tuualalo i lau Afioga, o le vaiaso talu ai sa faatino ai le matou mafutaga fale-autalavou, ia o le mafutaga sa faamaite e susuga i faafeagaiga i totonu o le matou pulega, ia e tauala mai foi i le faamaite a le Matagaluega. Ona fai lea o le matou mafutaga, ia o atu susuga i malu o le Malo faasoa. O le isi la vaega na alu ai le Youth Development lea i totonu, faasoa mai lea le ogaoga o le faafitauli lea ua i ai nei o le tagofia o le aisa, fualaau faasaina. Manaia le matou faasoa ma le Matagaluega o Leoleo ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O i ina foi na iloa tino ai le tulaga lea ua i ai lenei soligatulafono, aemaise o le aoaoina o tatou alo ma fanau ma tupulaga talavou i le ogaoga o le faafitauli lea ua i ai. Mafutaga faapea, lea e sau i lalo o le Social Welfare ma le Youth Development i totonu o itumalo. Ou te faafetai i le task force lea ua faatulai e le taumafai e tineia lenei faafitauli, aua o lea foi e talia le faamoemoe o le tatou Malo, ia, fai uma lava ia test e le gata i tatou sui usufono aemaise foi tagata faigaluega. A o le mea lea e fia faasoa atu, o le tasi lea vaega o lea ua agai i ai le tapueina o le soifua faaleagaga o tupulaga talavou, ia sa faaaoga ai tupe nei o tatou fono faavae. o lo o mafai ona faaaoga i ai ina ia mafai ona momoli pea le feau i tatou tupulaga ma tatou fanau i le ogaoga o nei faafitauli ua i ai. Ia, lau Afioga, faamaea atu ai se faamatalaga lenei itumalo i le Tulafono Tau Faaofi. E le toe oo se faamatalaga i le Vaega 6 ma le Vaega 5, ia o le minimum ration. Ia faafetai o lena ua faataoto mai tulaga o totogi, ia amuia foi e maua alauni, e le toe maua alauni a sui usufono i Komiti. Ae ui i lea, faafetai o lea ua manaia tele le faataotoga mai o le faataotoga o totogi o tatou sui ia o Fono Faavae. Ia lea ua maua le avanoa e mafai ai ona maua faamanuiaga ia a tatou Fono Faavae aemaise tagata faigaluega. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona faamaea atu ai lea o se manatu o lenei itumalo i le tulaga foi e pei ona i ai le faamoemoe i lea ua aumai le poloaiga, tagofia tulaga faanatinati. Ia, o lea foi ua i ai le tatou taiala lea pei ona tuuina mai. E manatu e taua ia gasologa o galuega o lo o faatino nei. Ia, ma e avatu ai faamanuiaga a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega. Ia, afai foi e faavaeina le tatou Pulega fou lenei, ia o outou mama na. Manuia le faatautaia o le tatou polokalame, aemaise foi le tautuaina o le tatou Malo. Ia ma le faaaloalo, faafetai. Malo saunoa afioga i le sui usufono mamalu o Vaimauga 4, faafofoga foi ma le tapuai mai a lou itumalo, ia faapea foi le faafofoga mai a Samoa. Ia o lo o maua le avanoa, ia o lea e matau atu o lea ua tutulai mai le sui usufono o Faleata 1. Ia tulai maia mo lau saunoaga, manuia le saunoaga a lau Afioga i le Tupufia. E momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, e tusa foi ma lenei avanoa taua ua tuuina mai. Ou te faatalofa atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. E faatalofa atu foi i lau Afioga i le Palemia aemaise le Sui Palemia aemaise o le Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago, aemaise foi le Taitai o lenei Itu ma le Sui Taitai, afioga i le Sao Faapito ma sui usufono o le Palemene o Samoa. Ia e faapea foi ona faafeiloai atu i le Failautusi o le Fono aemaise le paia o le aufaigaluega, ae tainane ia Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ua tatou potopoto, aua e pei o outou e foemua i le sa o Samoa i le tele o galuega feagai ai. Malo le galulue. Ia ona o lenei avanoa muamua foi ua mafai ona ou maua, ia atonu ua tele foi taimi matou te le feiloai ma le matou itumalo. Atonu e le po se lilo o le tasi lenei itumalo e le faigofie, aua na o Vaimoso ma Lepea, a o le tele o nuu o tua o Lepea ma Vaitagutu o lea e afifio ma papaaao ai lenei itumalo. Ae ou te faafeiloai atu i le faafogafoga mai a lo matou itumalo i si o matou nuu o Vaimoso i le afio o Afioga i Tama a le Fale, aemaise le afio o Usoalii ma le Matua ia Patauave, aemaise foi o le alaalatai o le la toalua Igoamatua ia Tomaagauaune ma Leaogamalie, e faapea foi Manulele Leua ma le Faleagafulu. Ia susu foi le nofo a Tama ia Toala ma Tiufea ma le Malae. Tainane foi si o matou nuu pele i Lepea, ia o le afioaga o Faumuina le Tupufia, e afio ai foi Usoalii ma Tamapaa. E faapea foi le la toalua Nofoasa ia Aii ma Vaitagutu, ae tainane Sauaitu ma le saofaiga Matua. Ae le faagaloina ia tua o Lepea ma Vaitagutu o lo o susu ai auauna totofi a le Atua ma o latou faletua. Ia tainane le paia ma le mamalu o Samoa o potopoto ai, tupu ma tamalii ma faleupolu o tofiga, faletua ma tausi, saoao ma sao tamaitai, ma le malosi o le nuu, ia po o le malosi foi o le atunuu. Ae o le agaga fiafia ma le agaga faafetai ona ua matauina ua faataoto mai le Tulafono Tau Faaofi ina ia faafaigofie ona tatou agai i le faamoemoe e pei ona taoto. E leai se agaga faapea e teena le faamoemoe ua gasolo i ai, aua o le faamoemoe lava ia, o le faamoemoe e manuia ai ia tagata uma. Ae aoga foi le vaavaai atu i le Tulafono e maua ai se tuualalo e faaleleia ai nisi vaega. E manaomia i lau vaavaai le galulue faatasi o le pulega mamalu a alii ma faipule i le tulaga o le faataotoga o le mea ua i ai le mea lea ua faataoto ai le tulaga o le Matagaluega, aua o le malosiaga lena e mafai ai ona faamalosia le tulaga o lenei faamoemoe. Pau lava lea o le atugaluga e tatau ona silasila i ai le Faigamalo i le tulaga lea o le faagasologa o le pule mamalu a alii ma faipule, e le gata i nuu ae faapea foi itumalo, ona e i ai nisi o aulape pei o le tulaga foi lea o e ua faateaina mai nuu ona o mafuaaga. Ae le gata i nuu a o itumalo, e i ai la nai vala faapena, aua e eseese foi nuu ma itumalo ma latou pulega i tulaga o tu ma aganuu ma agaifanua. Ae i ai isi nuu ma isi itumalo, a oo ina faatea le tagata, o lona uiga ua tapu ona toe oo mai i le nuu ma le itumalo. Afai la e i ai se tulaga faapena ae filifili i se tulaga e faigaluega i se fono faavae, ou te iloa e faamanualia ai le tulaga o tulaga o le nonofo ai ma le tulaga o le faataotoga o Tulafono o Fono a nuu e mamalu ai pulega a nuu. Ae o le agaga faafetai ma le faamalo ina ua ou maua atu i lau faalogo, aua o le mea lea sa fia tali ai le faamoemoe o le matou itumalo, ona ou te iloa o le matou itumalo o le itumalo aupito sili ona toatele le fuainumera i le faiga palota. Ia, a o le agaga lea sa i ai, ina ia maua le avanoa o e foi o autovaa mai, tele foi lo latou tomai ma le latou silafia e aoga i le atinaeina o le Malo, peitai, e le o mafai ona saofaga mai i upufai o Malo, ona na o le lua lava nuu e mafai ona i ai pulega a alii ma faipule. A o nuu ia i tua o Lepea ma Vaitagutu, ia pei e le mafai ona o tumutumu foi o isi nuu ma isi itumalo. A o lea la ua maalo i ofe le saunoaga a lau Afioga i le Palemia, ia atonu o le taua lena i le itumalo lenei o Vaimauga ma le matou itumalo o Faleata. O le vaavaai atu i le atinae lenei, e tele lava se taua mo le itumalo lenei o matou. E ui lava ina ou iloa o lea e tuufesili mai ai le matou itumalo, po o le a ea le mea ua tupu, aua ua le mafai ona fai atu sou leo, ona e le gata ou te le agavaa mo le tulaga faa-Taitaifono, ae ou te le agavaa foi i le Sui Taitaifono. A ua ou pulea lava lou loto, e pei o upu e masani ai le Tusi Paia, e sili le toa na te pulea lona loto i lo le toa na te aea le olo. O le ala la lena, e pau lava le mea o le lalago atu, ae ou te le o malamalama faatasi i le faagasologa o le matou itumalo. Aua e tatau ona ou manino e oo lava i tofiga o tagata faigaluega, e leai ma se mea ou te malamalama i ai. Ae tatau ona ou malamalama ina ia fesili mai le itumalo, a o la e i ai sou malamalamaga. E avatu foi le lagolago i le tulaga o lou malamalama i tulaga o le faagasologa. Ae leai sou agaga faapena faapea o lea ua ou taputapuai fiafia au ia ma ou vaavaai ina ia sologa lelei le faagasologa. E le taua pe ou te Taitaifono pe ou te le Taitaifono, pe ou te le Sui Taitaifono, a ia faagasolo lelei le tulaga o le faagaoioiga o polokalame. Ona o le itumalo lenei, o lea e i ai le faamoemoe e fia toe toto le niu, toe toto le koko, fai ia tulaga o fualaau mata foi, ia mea ia o tulaga o fualaau aina. Ia, e i ai foi le faamoemoe e fai pa povi, ona o lea e i ai le tulaga o lea e lava fanua ma eleele e faatino ai nisi mea ia e mafai ona toe atinae ai le tamaoaiga o le itumalo. O lea foi sa faataoto mai i le Fono Faavae talu ai, ae ona o le tulaga lea atonu e le i faataoto i le isi Tulafono e mafai ona mulimulitai i ai ia e sa latou vaavaaia ia Fono Faavae. a ua uma ona faataoto mai le seleni mai totonu o le $1.8 miliona lea e agai i le faaleleia o le mataaga e tasi i Faleata. Lea e pei ona silafia, tasi lava le mataaga i Faleata, o lea foi e mafai ona faasalalau atu ai le igoa o le o Samoa i papa seea. Ia ae peitai ane, ia lea e le o manino mai foi, ou te le o malamalama i ai, po o le mea lea o le $1.8 miliona lea, o le faagaoioiga o le mea lea e finagalo ai le Malo o le back to school po o le faasoaina o le tamaoaiga, ae le o aafia ai la mea la. Atonu foi o lea sa maua i le isi sui usufono, ia faafetai o lea ua maua atu, e i ai le fesoasoani a le Malo, aua pei ona silafia, auala laupapa lea e agai atu i le Kolisi Faafaifeau i Moamoa ma uta atu, e toatele tagata e nonofo ai, ae le o lelei ma malupuipuia. Ou te iloa foi e faapena foi i nuu i Vaimoso ma le agai i tai. O le mea la lena o lea ou te fia manino ai i le faataotoga o le mea lea, ina ia au atu i ai le fesoasoani i le tulaga e pei ona i ai. O le mea manino o lo o faataoto mai i lenei faamoemoe, ina ia manuia ai aiga uma, ia manuia ai aiga uma, aemaise lava la ia matou. E pei ona silafia, sa i ai foi lou faamoemoe, ana faapea o au lea ua tofi mai e Taitaifono, e le o mautu se fale o le matou itumalo. Ae semeamanu o lea e i ai se mea, se vaega eleele foi a lenei aiga e avatu e fesoasoani e faatino ai le galuega lea. A o le mea e pei e faigata la lea, ona o le leai o sou leo. Ae ui o lea, pei lava ona ou avatu i le tulaga pei ona i ai, ou te le o faafinauina, o le a lava le mea ua taoto i le finagalo o le Malo, ia o lea lava ua Malie afenoa le, malie afenoa le sui usufono, malie afenoa le sui usufono o Faleata o lo o tutulai mai, o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Taitai o le Malo. Faafetai, faafetai mo le avanoa. E leai se agaga e faalavelave le saunoaga po o le maleleaga foi o le tupufia. Pau lava lea ina ia manino ma malamalama, ona o lea ua momoli mai lona finagalo i totonu o le Palemene, e le o i ai sona malamalama i le poloketi a lona itumalo. Ae na ona ou faatepa lava ne i te i ua tatou toe asa le ogasami ua uma ona asa. O lea lava na fai le filifiliga i luga o aiaiga o le Tulafono, na tatou tau fai apalai uma ai mo Taitaifono. Ma le mafuaaga na filifili ai lea Taitaifono ma le filifilia ai lea Taitaifono. Ou te manatu, ia ua uma ona faamalamalama lea tulaga. Na mafua ai ona le seei le Afioga i le Tupufia i luga o Taitaifono ona o le faaiuga a le Komiti ma le Minisita na oo atu i le Kapeneta ma faamaonia. A o le upu lava ia na matou tuualalo pea i e ua filifili e Taitaifono o le tou itumalo Faumuina, aua ne i taofia le soaina o le pule. Ae faafofoga mai Manuleleua, ua alofa atu i lou tagi talatala faapea e te leai ma se mea o e silafia o lou itumalo. Matou te tuualalo atu foi, fai le sootaga faale-itumalo ma faale-nuu. O Lepea ma Vaimoso e tasi le nuu. Ma e le vaoia, e le vaoia lou afio e fai le tala, ina ia manino ma malamalama lelei mea ia e tutupu mai i totonu o le itumalo. A ua uma ona matou tuualalo, ua uma foi ona tuualalo i isi Taitaifono uma, e soa le pule i le mea lea foi e atugalu mai ai i nisi foi ua filifili atu a o lea e tetea ma le nuu. Tulou lava, e le aafia matagi i se faamatalaga, leaga e i ai nuu e faamaoni, e i ai nuu e le faamaoni le faiga o latou faaiuga. Ona faaaoga ai lea o le polokiki lea na tatou finau ai e fai le mea lea e faaaoga e faakeekee ai tagata ua tofi atu e le Malo. A o lau tuualalo i le mataupu, Faumuina, faavagavaga le taimi, Manuleleua foi ma Une, ia ma Mataia o lo outou aiga e tasi. E le vaoia lou finagalo e fesili po o a mea e te finagalo i ai, ia ma talosaga i lana la ua avatu ia te ia le tulaga tou te soa ai le pule, ia pe tatau pe talafeagai foi. Ae ou te talitonu e maua lou avanoa pe a soa le pule. Ina ne i meaane ua fai atu i inei i le Palemene se tonu, a o lea ua avatu i le Taitaifono ma le tou itumalo le pule atoatoa e soa ai le pule ia te outou. A ua avatu le tou 1.8, lea e tau fai le tatou Tulafono ia fiki le tai $2 miliona ua pasi le Tulafono e mafai ona faagasolo le tatou polokalame. E pei o le fesoasoani atu lea, e amanaia le saunoaga a le sui usufono ona ia malamalama i mea uma o tutupu i le itumalo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai. Ou te vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu o lo o saunoa nei, ia Faleata 1. Talu ai o lea ua tatou taunuu mai i le tatou taimi manava o le aso, ou te vaelupeina ai ma le agaga faaaloalo le saunoaga o lenei aso. Ae o le a maua le avanoa i le aso fono a taeao e faaauau ai le saunoaga a le sui usufono. Ua faamalo le usufono i le paia o le Palemene i lenei aso. Faafetai mo finagalo faaalia aemaise o taimi o le faitauga faalua o le tatou Tulafono Tau Faaofi lenei. O le aso muamua lenei o le tatou fono. E i ai foi le manatu i lau matau atu, e pei ua faatutugata le Maota, tulou, tatou sailiili malosi. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, ua manuia le aloseu o le Palemene i lenei aso ona o la outou tatalo. Malo faafetai, ia faamanuia le Atua i si o tatou atunuu. Tapuaiga a sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti o lo o tatou Malo o lo o tatou faatasi, malo faafetai. E faapea foi le mamalu o le atunuu o lo o tatou mafuta pea, malo faafetai i la outou tapuaiga. Alofagia e le Atua toega o lenei aso aemaise o lo outou afifio atu. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo Alataua Sisifo se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou fonotaga. Ma le agaga faaaloalo. Tatou tatalo. Le Atua lava Oe o mea uma, le Atua o le lagi atoa ma lenei lalolagi, o le viiga lava ia te Oe e tumau e faavavau. Matou tatalo ma le agaga faafetai Tama, i lou faapalepale mai i manatu ma lagona ma finagalo i lenei aso, aemaise foi sa matou afe atu ia te Oe e amata mea uma i lou alofa, e faaiu foi mea uma i lou viiga Tama. Matou lagona ia, o i matou ua totofi mai e le atunuu e soa le pule aua se lelei o lou atunuu mo le agai i luma. Matou tatalo, faamanuia i le Fofoga Fetalai, aemaise foi o le vasega o fono i lenei aso. Faamanuia le Afioga i le Palemia ma i matou uma i totonu o lenei malu, aemaise o i latou o tapuai o Ofisa Sili o Matagaluega ma so o se tasi, so o se Samoa foi o faalogologo maimoa mai i le Fono usu a Samoa i lenei aso. Matou tatalo ia oo atu i lou alofa. Le Atua e, faamamalu ma faapaolo pea ou aao ia Samoa ma nai ona tagata, nai fanau aoga i faleaoga, le ulufale ma le ulufafo, so o se tasi i fale faigaluega aua le tautuaina ma le taumafaiga o si o matou atunuu i so o se mea. Le Atua e faamanuia. Faamanuia ia te i matou uma, matou sese ma o matou faaletonu Tama, faamagalo ona o lou lava Suafa Iesu Keriso le Alii o le ola, ua matou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso fono taeao i le itula e 9:30 i le taeao. Europa e naunau ia e maua le poto sili, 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 aua ne i aoaona o lou ulu, a ia sili, sili lou loto.